Þessi þáttur í bóði te og kaffi. Við erum búin að ræða appið, að ná í appið og hérna, þá getur fylgst með punktunum sem hún notar þegar hún kaupir kaffi eða ja, farðir, gerir vel við og farðir avocado, hérna, tóst með avocado eða hummus eða eitthvað svo leis. Og þá getur fylgst með stöðinni og átt þessa punkti að kaupa þær eitthvað á kaffistanum og þú getur fengið frían kaffibólla með því að ná í þetta app og fara á næstu te og kaffi, kaffihús. Og þar getur sér líka, eins og sagði síðast, með hægnýtar upplýsingar. Og veist, ég, Arna, þú ert æmbra mikið á magninu vatnamóti kaffinu, hefði? Vatnamóti kaffi, sko, það krúsel. Það ég vinn með í franskir pressu 1:15, sko. 1:15, já. Sem því bara, ef þú setur 50 gram af kaffi, þá var það 750 millilitrar á vatni. Ja, 750 gram af vatni. Og uppáhellingin aðeins... Þá notaði ég sko, ég engin sérfræðingur í kaffi sko, ég bara, þetta eitthvað sem ég googlaði. Svona manual uppáhælling, mér finnst hún alveg hrikalega góð líka, þá var það svona 1:13 cirka. Hvort þarstu með kaffi í brúnulínunni eða hvítulínunni? Ég, við fengum náttúrulega hana, kaffi í brúnulínunni sem að gegja, en við, hérna, hvað það, American Rainforest? Já. Ég smakka það líka, mér finnst það bara... Ósla gott sko. Hann svarar, þið getur líka klift, það annað sem virkar líka, þið getur klift toppin af, af hvítulínunni og getur farið með hann te og kaffi og fengið frítt kaffi líka. Þannig að tveir frí kaffibóllar með að ná í app og klipp af toppnum á, á hvítulínunni. Og ekki nóg með það, þetta besta kaffi og uppáhalds kaffi í Íslendinga. Já, ég held ég samt, ég sit alltaf mikið kaffi sko, ég sé bara lótsa kaffi og pressa þetta og síðan og drekka sko. Það ákveðin aðferð. Það ákveðin, það svona gamli skólin. Það gamli skólin. En síðan þessi þáttur líka í bóði ná bæti efna. Bestu bætiðin bransan. Ja, það bara staðfest og við höfum innbrað á því lengi og við höfum talað ágæti þessa vöru. Og, en við höfum talað milliliðspakkan sem geta nálgast á áherslun núna rosa mikið og talað hvert einasta bætiðin í þeim pakka. En hann okkur ángar til að segja ykkur frá svona basic pakka sem við gætu farið í og notað afsláttakóðan sem millivegurinn fyrir 25% afslátt á þessum vörum og ég ætla að henda boltanum yfir á sérfræðingin á móti mér. Já, það svona grunnvítamín sem að ég mæli vel með að fólk taki og fyrsta D-vítamín sem að vítamín sem hún fær úr sólinni og fær það úr einhverjum fæðutegundum en það bara ekki raunhaft að fá það úr sólinni sérstaklega fyrir fólk sem býr á norðlandslóðum eins og við. Og D-vítamín líka algengasti vítaminskortur á Vesturlöndum, ég held það sé rétt farið og það rosalega margi kvillar sem eru tengdi við D-vítaminskort sem að ég held að til dæmis Parkinson veiki sé það hérna, sammert með Parkinson veiku fólki að það sem með D-vítaminskort og það svona áhært að skoða það í kjölfæri sko, þannig að ég mæla ég held alltaf með D-vítaminni magnesium annað sem að ég held að það sé næst algengasti vítamin- og steinefnaskortur er magnesiumskortur. Þannig að ég mæli eðilt með því að taka magnesium líka. Omega 3 fáum við úr fisk og í rauninni þörungum sko. Ja, fiskarnir eru með omega 3 út af þeir borða þörungarna sko. Nú eru vegan liði ekki sátt. Nei, ég veit það. Ég hefna, þegar ég var vegan sko, þá var eða fyrsta sem braut það var omega 3. Því að það eru tvær fitusýrur í, omega 3 eru þrjár fitusýrur. ALA, DHA og EPA og DHA og EPA eru í fiskjólíinni og það rosa mikilvægt fyrir heilan sko. Þannig að, og síðan myndi ég segja kannski B12 líka það margir sem að taki ekki upp B12 úr fæðinu þannig að ef við förum yfir þetta snögg þetta eru helviti lang D-vitamín, magnesium, omega 3 og B12 Háslemuturis, myndlivegurinn Hárun Kristjóttir, gjör svo vel Doktor Hafrún Kristjánsdóttir, er það ekki? Jú. Ég kallaði það, doktor. Doktor Habba Kris. Það ekki? Hvað segirðu? Hérna út náttúrulega sálfræðingur, klínsku sálfræðingur. Já. Og kannski mikið þekkt líka sem er einu íþróttasálfræðing og það sé kannski ekki, hvernig titla maður sem íþróttasálfræðing? Er það ekki? Það er ekki, það veit það enginn. Nei. Sko. Þú veist, það er hérna... Ég sem lærði klíniska sálfræði bara fyrst og svo klíniska sálfræði í hérna HÍ en meistaraverkefni mitt og svolítið kringum það var íþróttasálfræði.
og þannig fer ég sérst inn í íþróttasálfræðin og tek svo doktorspróf í rauninni læknavísindum sko. Mm. En hérna sko, það bara ekki búið að koma með einhver svona reglur það hver íþróttasálfræðingur og hver ekki. Mm. Og ég var bara núna síðasta árið eitthvað, þá var ég nefnd á vegum hérna evrópska sálfræðingafélagsins sálfræðingafélag allra landa í Evrópu. Mm. Ég var sérst í nefnd á vegum þess þar sem var að reyna að skilgreina hvað þarftu til þess að geta kallað íþróttasálfræðing. Já, okay. Og það ekki komið niðurst. Nei. Þannig að ég kalla mig yfirleitt bara sálfræðing. Það eiginlega aðrir sem kalla mig íþróttasálfræðing. Já, já. En þú veist, já, já, ég vinn með íþróttamönnum, kenn íþróttasálfræði svona. Já. Og hvað ertu svona að gera þessa dagana, hver ertu að vinna þessa dagana eða hvað boltum ertu að juggla? Ég náttúrulega bara að vinna að stjórna íþróttafræðisviðinu upp í HR, það bara svona day-to-day businessin minn, kenna íþróttasálfræði aðeins og það að koma því, kennslunum minni, en svo ég í nokkrum rannsóknarverkefnum, kannski það sem að mér finnst áhugaverðast, en maður má ekki segja þetta móðgar eitthvað, en hérna svona kannski tvö stæðstu að við erum að skoða annars, heilahristing hjá íþróttamönnum, við erum að gera alveg rísa stóra rannsókn á því, þar sem við erum að skoða konur í handbolta, fótbolta, körfubolta og barda íþróttum, judo, taekwondo og þessu, og ísoki. Mm. Og við erum að skoða konur sem 45 ára yngri og hafa eða eru að keppa í þessum greinum, eða 18-45 ára. Og við sendum út spurningalista á það allar, eins marga og náðum í, fengum 500 og eitthvað svör. Og það sem við erum að skoða sko bara hefur við fengið heilahristing já eða nei og veist, hver eru einkennin og allt þetta svo komum við skilgreiningu, þetta skilgreiningu á heilahristingi, miðað við það hefur við fengið heilahristing já eða nei og svo einkennin og svo spyrjum við, erum með svona staðlega þunglindis kvíða og streitulista og lífsgæðalista við erum aðeins búin að skoða niðurstöðunar á þessu það eru meistara nema sem eru að vinna í þessu Það eru það bil 60% sem hafa fengið heilahristing og einn af fleiri. Og það sem að kannski niðurstöðna sem ég fekk bara svona, ég þarf að rekna þetta aftur, þetta í alvörunni svona? Að, hérna, og ég reknaði þetta alveg þrisvar. Það var að hérna, það er konur sem segjast hafa fengið heilahristing eru þrisvar sem líklegri til að vera yfir köttofi og þunglindi heldur en það sem ekki hafa fengið heilahristing. Og það er alveg bara svona, þetta er eiginlega ekki tilviljun sko. Já. Það sem 30% þeirra sem að hafa fengið heilahristing segjast eða skora yfir svona kallum að klínisk viðmið undir 10% þeirra sem ekki fengið heilahristing. Svo allar sem segjast að fengið heilahristing það koma í viðtal til okkar upp í HR sem alveg rúmu klukktími. Það sem betur spurt út í þetta og þær fara svona tauga sálfræðileg próf til þess að skoða í rauninni bara virkni heilans eða hugsunarinnar. Mm. Og svo fara allar í blóðpröfu og hérna skoða hvort að sé hormóna hérna vesen á þeim. Þannig að þetta eitt sem ég að vinna í og þetta eru doktorsnemar og meistaranemar sem að vinna þessu og ég ekkert eina, það eru taugasálfræðingur og sundur María og yngjörtalæknir sem þetta Helga sem eru með mér í þessu. Þannig að eitt, akkur þau bara að skoða konur? Það var nú ala út af því að það kostar rosa mikið að gera þessar blóðpröfur og reyndar að taka allir þessi viðtöl og við vissum að það væri mjög erfitt að fá pening til að taka líka kalla. Mm. Og það er þess að þurftum að þrengja úrtaki, þurftum einhvern veginn að hérna, fá eitthvað svona limit. Mm. Og konur eru samkvæð því sem að vita er að það eru líklegri til að fá heilahristing heldur en kallar. Mm. Og það er svona einhverja vísbendingar að kannski sé hormóna truflun frekar í þeim heldur en köllum eftir heilahristing, það er eiginlega ekki vita neitt það. Og svo þegar við fórum að skoða rannsóknir á þessum hormónatruflunum eftir, eða þessu hvað þetta er heiladingulspilun eftir hérna, heilahristing fórum að skoða hvað hefur verið skoða hjá íþróttamönnum þá hefur aðalega verið skoða hjá kickboxurum og það eru bara 7 konur í heiminum sem hafa verið skoða svona þessum ákveði bara að ok, byrjum hana vonandi, gengur þetta vel og við fáum svo fjármagn til að taka stráka líka Já, þetta er hérna Ég, þú veist, maður í fótbolta og er mikið að pæla í þessu líka út frá ekki endilega sko konkrétt heilahristing, heldur líka bara á skalla boltan, sko. Já. Og hvað hefur, þú veist, hvað áhrif hefur það að fá svona smottir í allt? Já, það var að koma nýr rannsókn á því frá Bretlandi
það er þetta CTE, ég veit ekki, það er sem að eru, það er sem sagt áverka heila bilun, það er sem sagt mjög alvarlegt mál og það er ekki hægt að greina þetta nema við krufningu. Og þetta það sem að er þekkt hérna NFL-kapparnir eru það. Concussion er CTE. Og hérna, við sáum, ég sá rannsók sem til dælu nýbúið að gera úr ensku hérna úrvalsdeildinni í fótbolta. Þá voru teknir 10 einstaklingar sem við spiliði ensku úrvalsdeildinni yfir eitthvað x tíma. Allir dánir, þetta eru menn sem 60 plus. Mm-hmm. 9 af þessum 10 voru með CT og það var talið að það væri sem skallaboltanir. Mm-hmm. En til að fá ekki allir fáið taugafall sem spila fótbolta, að þá hérna verður náttúrulega hafa það í huga að þeim tíma voru boltanir miklu þingri. Þeir sögnuðu í sig hérna vatni og svona, þannig að það ýmislegt sem bendir til þess að skalla boltan mjög oft og mjög mikið sé kannski ekkit heilbrigt, en ég menna það margt í lífinu sem ekki holt, sko. En þú svolítið verið að tala þetta með, hérna, að til dæmis með manni með, hefst, þessu MMA og UCF, að einstakar viti af þessu, því að, hefst, enginn er einhverjara persónuleika breytingar og einhverjara svona alvarlega breytingar sem, eins og segir, sest ekki fyrir en eftir ferilinu. Já, og ég, þú veist, ég menna ég fekk oft heilarsýting í handboltanum og það sem kannski skiptir máli eins og MMA sem er náttúrulega alveg ekstrím dæmi þetta er að hérna, þú veist að yðkendur sem fara út í það þeir viti hvað það getur gerst og svo bara velja þeir það bara eins og fólk velur að reykja eða ekki drekka eða borða kóktelsósu í öll máli eða ekki, skilju ég er ekkit á því endilega að banna þetta en bara þeir sem að velja þessa leiða þeir viti bara hvað það þýðir Akkurat. Bara rétt eins og þeir sem að fara í boks eða fótbolta eða hvað sem er sko. Og hérna, þeir geta þá allavega tekið upplýst val Mjölnir, þeir hafa nú staðið sér ágætlega núna þeir fengu mig og Maríu Tögasálfræng til þess að hérna, halda fyrirlestur fyrir yðkendur sínar þetta og það var taugalæknir sem kom daginn sem hélt líka fyrir allir yðkendur þannig að þeir eru allavega að segja bara ok, ég meina þetta eru eitthvað sem getur gæst og það þarf að passa upp á þetta og hitt þannig að það flott sko Það var eitthvað jákvætt með þú veist aukna umræða allan eins og vídjóðum í KSI og svona, þetta náttúrulega graf alvarlegt mál sem fólk á, að sérstaklega íþróttafólk á að til að taka ekki nógu miklu alvarlegum augum Já, algjörlega og líka kannski þjálfarar af því að það á aldrei að spurja hérna eitthvað sem hefur fengið heilarhristing eða höfuðhögg þjálfari getur kannski ekki metið hvort það fengið heilarhristing eða ekki og ekki, alls ekki íþróttamaðurinn sjálfur það á ekkert að spurja hann er í lagi með þig af því að þú veist þeir segja eiginlega alltaf já þau vita bara hvernig það maður bara keppnir og bara komast inn á völlin og hvað þá ef maður pínur ringlaður sko þá maður nú ekki sá sem á að taka ákvörðun það hvort maður fer aftur inn á eða ekki ég meina í efstu deildum oftast sjúkraþjálfari sem getur séð þetta en það ekkert þannig í neðri deildum með yngri flokkum Nei, ég meinum í liði sem fekk höfugum daginn bara að skoti í hausinn og hann var eitthvað að tregu það að hvíla og það þurfti bara, veist, ég og sjúkraþjálfari þurfti bara að taka hann til og bara heyrðu þú æfi bara ekki núna næsta dag sko. Því að veist, ekki hættan sú kannski þegar þú ert veiku fyrir að fá högg númer 2 það sem svo hættulegt að ef þú ert með einkenni heilarsýstings og þau eru ekki að fullu farin og þú far annað högg sem getur verið bara pín, það getur bara verið að skalla bolta það þarf ekki að vera mikið að þá það er það sem getur verið mjög hættulegt það getur allt verið frá því að vera lífshættulegt sem reyndar, hérna heitir second impact syndrome sem reyndar ekkit það ekkit algengt en ég meina það samt svo alvarlegt að ef það gerist þá bara deyr fólk bara svona og svo það sérst, þetta að þú fáir þá sérst, að hérna, þú sért miklu lengur að ná þér heldur en ella og við höfum bara fullt af sögum sem eru bara ekki góður já. Það er hún sem er landsliðin í handbolta hennar. Já, já, það voru tvær hérna, sem bara voru alveg frá ein bara hefur ekki byrjað aftur Rakel, hún sem er stjörnunni, hann, sem er stjörnunni hún var bara, ég meina við spilum einmitt saman í landsliðinu og hérna og ég vissi alveg að þessu, svo fekk ég hann til að koma og segja frá og það var bara, veist, ég bara horfði á hann, ég sagði bara, shit, þetta, ég bara vissi ekki, það var, hún bara gat ekki farið út að ganga og getur ímyndað fyrir íþróttamann sem getur það ekki ég, hérna, Begga vinkona mín sem var í markinu, ég sko, hérna, voru oft í hausuna henni og hérna hún rakst aðeins uppundir og hún var bara frá í marga, sko, frá vinnu og öllu, bara í marga mánuði og þetta eru endar ólína hérna, viðars, hérna, fótbolta stelpa, hún hefur bara átt í miklu erfiðleikum. Já, ég man hérna Guðrún Sóley. Já, Guðrún Sóley, já. Kona, hún held ég hefði bara hreinlega hætt já. Í kjálfæri. Allir sveinn hætti í fótbolta. Allir sveinn, já, Guðrún Árni. Guðrún Árni, já, Guðrún Árni, já. Þannig að það er alveg marg, og þú veist,
og þetta eru mjög alvarleg mál þar sem fólk bara er bara tekið út úr lífinu sko. Já, já. Og svo sem erfitt og slítur krossbönd þá veistu bara þetta tekur hérna 7-8 mánuði og þetta gerist svona og bara eitthvað en með þetta þá veistu ekki hvort þú sérst orðin lagi eftir 3 vikur eða bara eftir 5 ár sko. Já, og annað sem að sko eins og bara hún gat ekki fara út að ganga þarna sem að þú nefndir þetta er bara þú not, allt sem að þú notar hausinn í er bara, bara virkar ekki Nei. Og þú vilt ekki einu sinni spjallaði fólk, Nei. Þú vilt ekki einu sinni sko lesa Nei. Það og þú, veist, þú getur líka hort að sjónvarpið. Nei, þú ræði bara ekki við hlutina. Nei, það er það sem er svona svolítið skeri við þetta. Sko. Já, og það fer á sálina og allt þetta. Já. Þannig að þetta er eitthvað sem að þarfa að, hérna, að gera við. KSI er endar með mjög fínar leiðbeiningar svona return to play bara inn á heimsinn, það sem að bara er bara alveg skýrt, þú veist, hvað þarf að gera og hvernig þú kemur aftur og það er, hljumst fyrir börn og úlinga, þá ertu bara í 2 vikur, þá mætið þú ekki á einhver. Það er bara þannig og það er bara punktur og það á bara að vera þannig. Þá skiptir engu máli hvort þú sért að spila, þú veist, Íslandsmeistaratitlinu 4. flokki, ég meina hvað það skiptir, þú veist, í stóra samhengin skipta engu ekki, sko. Það verður að vera svoleiðis reglu, sko. Ertu búin að kanna eitthvað næringu og jafnvel hvort að sé hægt að styðja eitthvað við sem sagt svona endurheimt á svona eftir höfuðhögga meiðsli? Nei, ég hef svo sem ekki gert það en hún, það hérna, er stelpa sem að hún heiti Guðrún landslíksmarkmaður í handbolta hún var í stjörnunni núna bara á þessu tímbili upp að þessu tímbils þá fekk hún hérna í hausinn boltan og bara hefur ekki getað verið með og komin á örorkubætur sko. Allavega líklega tímabundnar örorkubætur hún er hérna næringafræðingur og matvælafræðingur og hún er eitthvað búin að hérna kynna sér sérst varðandi fæði en það er samt ekkert sem að það er engin drastiskur munur þú veist það er kannski þetta er eitt af því sem hjálpar kannski bara 1% sko. Já, ég held hún hafi verið að allan að prófa sjálfur sér keto held ég, hún er vegan held ég sko, já. Ég var að prófa keto upp að það, það hef eitthvað sínt fram að það, en ég veit ekki hvað, hvað sé eitthvað koma út í því sko. Ég hef ekki skoða það sérstaklega. Nei, ég skoða þetta eitthvað lauslega sko þegar ég fekk höfuhögg á sinn tíma og þú veist, það var bara að vera að tala í rauninni svona eins og omega 3 sem er bara almennt gott fyrir heilann sko. Og síðan var líka að tala ginkgo biloba sem einhver jurt sem á að vera góð fyrir minnið og svona en ég hefði bara áhuga á því að þú veist, það væri úrslega gaman að þetta er þið kannað já, ég mynd það er búið að kannað eitthvað já, jú, það getur verið sko, ég veit það samt ekki það við getum bara fengið þó næringafræðinga með inn í hérna, okkar rannsókn ég, þú veist, þetta er ekki á mínu svið það er svo margt sem að En það er bara rosalega margt með heilarhristing sem við vitum ekki. Já. Þú veist bara til dæmis af hverju verða 10-20% ná sér eða fá það sem heitir post-concussion syndrome sem er þú nærðir ekki á innan við 1-2 viku og þetta verður sagt, mjög mikið vandamál. Það fer ekki endilega eftir hversu þungt höggið er sko. Og þú veist við vitum ekki alveg af hverju eru sumir svona sérst, langt í land af hverju verða sumir svona slæmir aðrir ekki veist, þannig að þú veist þetta er ekkit sérstaklega vel rannsakað Nei og síðan eins og hálsæfingar eru kannski annað sem að geti verið eitthvað sem hjálpar að hafa vöðvana sterkar sem hausinn tengist beint við sko. Já það hjálpar sérstaklega að þú ert sko veist að höggja er að koma já, en ef kemur einhver bara inn í hliðinaður þá veistu það ekki, þá spennur ekki, þú veist. En það er endar talað að það getur verið hjá stelpum, af því að þær eru oft með aðeins hérna, mögulega lengri háls og eru ekki sterkar. Þú veist að þannig að þær get ekki, þú veist, hérna, stilt hausinn betra af, sko. Já, sem talaði að hausbúðan alltaf bara í bílum, sko. Hann er bjargað mörgum lífum, sko, því að býst ekki alltaf við að fá þetta svakalega högg. En hvað er hitt sem er svona... Hitt svona stóra sem ég er að gera núna, við erum íþróttafræðisvið, íþróttafræðideildin, þetta heitir núna upp í HR, er í samstarfi við fullt af sérsamböndum, KSI, HSI, KKI, hérna, gólfsambandið, fimmleikasambandið, og fleiri sérsambönd og það sem við erum að gera við erum að mæla afreks eða sitt landslisfólk í rauninni líkamlega mælingar snerpa, þól og allt þetta en við leggjum fyrir sálfræði spurningalista líka og það sem við erum að skoða það sem að heitir psychological skills sem er bara svona
verkfæri sem íþróttamenn geta notað eins og markmiðsetning, sjónmyndaþjálfun sem svona sjáhlutina fyrir sér activation, þú veist, hversu vel þú getur, þú veist, að stundum mæti maður þreyttur á einhver leiki, hversu vel maður getur bara kert sig í gang og fleiri þætti við erum að skoða þetta, við erum að skoða mental toughness við erum að skoða hérna keppniskvíða og það sem heitir task and ego orientation sem basically þetta snýst motivation ef ég task motiveraður þá þýr, það rauninni svona í stuttumáli að ég vill verða betri í dag en í gær veist, ég vill taka fyrir fram sjálfa fyrir sjálfa mig ég ekkert endilega að reyna að vera betri en aðrir ég vill vera bara betri í því sem ég að gera á meðan ego orientation þá ég vill verða betri en einhver annar þú getur verið með bit of both sko en það talaði að bestu íþróttamenn í heimi séu miklu meira task þeir eru bara að reyna að verða betri í staðan fyrir að vinna einhvern annan og við erum með allar þessar mælingar á bara mjög mikið af íslensku afreksfólki og við getum núna þá keyrt þetta saman við líkamlegar mælingar er eitthvað tengsl á milli hversu góður þú ert líkamlegum þáttum og sálrænum þáttum og þá hvaða sálrænum þáttum við getum líka skoða þetta eftir kyni, aldri við getum líka skoða getur verið að þeir sem eru ígóurinn þeirra sem sagt, alltaf að reyna að vinna aðra þeir séu með meiri keppniskviða, já það þannig og við getum skoða hvað þeir sem að nota þessi verkfæri eru þeir með meira mental toughness heldur en hinir og við erum komið með úrtak sem að er, viðst, maður fær svona úrtak ekkit erlendi sko þannig að við erum komið með alveg við erum, það búið að skrifa meistararitgerð þetta það að koma doktorsnemi í þetta til okkar og hérna og þannig að það bara stuð sko. Já, mér finnst þetta svo áhugavert að því við mikið rætt þetta varandi þetta sem sagt að vera task þá drifin eða ego orienteraður. Og það bara gaman þá væntanlega að sjá þetta svart og hvítu og þú sem íþróttasálfræðingur getur þá hagað í rauninni þínum þúst ráðum þannig sko. Já, já. Tengist það eitthvað líka þúst eins og innri kvenningu og ytri kvenningu og já, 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 tengist sko að hérna það betra að innri sko ok, byrjum á taskinu sko þá alltaf þegar ég að vinna með íþróttamenn að þá ég alltaf að reyna að íta undir task orientation hjá þeim út af því sérstaklega sko þegar stutt í keppni að því ego hjá flestum ítur undir kvíða auðvitað þarf að reyna, veist, ég ekki að tala um og ég bara ekki að hugsa það að vinna veist, það ekki hægt að taka það út úr keppnismönnum en að fókusin á það hvað get ég gert til að vera betri og ef ég með tekst það að þá bara svona afleiðing af því að ég vinni aðra og með hérna innri áhugkvöt og innri áhugkvöt er þá þetta, ég, þú veist, ég hef bara áhuga að verða betri fyrir sjálfa mig sem tengist taskinu og þú veist, ég vil bara vera ég fer bara út á fótboltavöll og ég sparki markið að því mér finnst það skemmtilegt ekki til að þjálfarinn sjáu það eða út af því ég fæ velun fyrir það og það er alltaf miklu betra en það sem maður er svona alltaf með gaman að pæli í tengslu við þetta er að ef þú ert með miklar innri áhugakvöld, þú bara ert í fótbolta eða hvað íþrótt sem er, að því þeir finnst það gaman, þú elskar að spila fótbolta eða eitthvað, og svo kemur einhver og þú ert komin upp í meistaraflokk og segir að þú verð bónusgreyslur fyrir hérna stig, sem er þá að vera íta undir hérna external hérna motivation, sem hvað heitir það, ytri áhugakvöld. Og leiðu þú ítir undir ytri áhugakvöld, þegar innri áhugakvöld er næg, hvað gerist þá? Þá minkar, ertu yfirleitt að minka innri áhugakvötina. Þannig að maður svona velti fyrir sér, sko, þú veist, þegar íþróttamenn eru að fá borgað, að þá er þetta, þú veist, þetta er ekki leiðin, sko, eða út frá sálfræðinni. Já, það er ekki sam og lítur á að annarkort íþrótta sem vinnu eða já, play, skilur, þetta ekki svo óvalega og þú þarft einhvern veginn að, ok, ég meni ég eftir til kalla held sem fótbolta til dæmi, sem tökum þessi dæmi, ég meni að við talum ekki ensku úrlagsdeildina, það eru flestir að fá borgað, en þú þarft einhvern veginn að hugsa, hvernig get ég gert þetta án þess að draga úr innri áhugakvötinni, og ég segi oft sögu, ég vona hérna, þeir sem að gerðu þetta fyrirgefi mér, þeir eru góður vinnir mínir í dag, hérna ég var að spila með Val í handbolta og við vorum komin í, þetta var einhvern bikarúrslitaleikur eða við vorum komin í úrslit, þetta var allavega einhver úrslit, held ég bikarúrslit framundan og við vorum alltaf bara, veist, okkur langaði bara geðveikt að vinna hennar titil, langt síðan að við vinna titil og allir bara alveg klárir í bátana með það. Og veist, maður hefði bara hlaupið á vegg 100 sinnum sko, til að fá hana titil. Svo kemur stjórnin inn og segir, og þú veist, þeim gekk gott eitt til. Já. Og hérna, þeir segja bara, heyrðu, hérna,
sko, við bara erum tilbúin og, veist, og ég held að voru náttúrulega einhverju bónusar í allavega einhverjum samningum sko. Bara ef við hérna vinnið hérna bara ná þessum titli þá bara bjóðum við ykkur öllum til London bara í helgaferð, bara geðvegt stuð og þú veist, það voru allir bara svona já, þú veist bara, já, frábært en svona bara en þú veist, það var alveg næg innri áhugvöld og það enginn að fara inn á völlum sem ég kemst í London maður, ég verið að skora svo víti, ég London þú veist, þannig að þetta er svona dæmi það þannig að þú getur tekið innri áhugvöld og bælt hana þess að því að þú ert að nota external sem tengist kannski líka inn á þetta spennust eins og fyrir byggjóðst líka væntalega þú veist, þarf að finna þitt spennust en væntalega spennust það hátt að þú þarftir ekki að Nei. Bæti ykkur á það í rauninni sko. Ekki nema kannski einhver sem búin að vinna bikarinn 15 sinnum og þetta bara, þú veist, en það var ekki þannig og það sjaldnast þannig En nú þú verið að vinna með mörgum á okkur fremstu íþróttafólki og hvað svona algengustu verkfærin sem þú vinnur með, skilur? Það svona nokkru hlutir sem að ég geri eiginlega með veist, alla en þú veist, maður skoður alltaf bara hvert mál fyrir sig og veist, þú veist, þú veist, þetta er mjög misjamt að hérna leita aðstoðar og það allt saman en eitt sem að ég geri alltaf sem ótrúlega einfalt og svínvirkar og bara hjálpar bara ekki íþróttum heldur en lífinu sjálfu sko. Það ég læt alltaf hérna bara tek bara svona hvít blað og okay, ég með eitthvað inganga sem skýr út og svona þetta tengist einbeitingu og það tengist eiginlega líka tilfinningastjórnum og bara hvít blað tek bara penna og bara þvert, þú veist, býtið tvo dálka og svo ég skrifa stjórn og óstjórn og bara, ok, hvað í þinn íþrótt, hvað hefur þú stjórna og, þú veist, ef við tökum bara handbolta sem dæmi að því ég þekki það og þá, þú veist, hverju hefur maður stjórna og maður hefur stjórna varnarfæslanum sínum maður hefur stjórna því hvernig maður talar við samherja þú veist, hvernig maður peppur það upp, maður stjórna því hvernig maður hleypur upp hraðarplupi, maður stjórna því hvernig maður kastar á markið, maður stjórna því hvernig maður undirbýsvísleikin, hvað maður borðar hvernig maður sefur eða minnstakosti hvernig maður fyrir rúmið þú veist og bara endalaust hvað hefur maður ekki stjórna því hvað andstæðingarnir gerir maður hefur ekki stjórna því hvað þjálfarinn gerir hvort hann tekur maður, letur maður byrja eða ekki maður alls ekki stjórna dómurunum þótt að margir hafi muni halda það maður ekki stjórna áhörundanum þú veist, og svo bara, þú veist, tekur maður þetta bara svona þú veist, bara og hérna og pælingin alltaf pældu bara í þeim hlutum sem að þú hefur stjórna leið og fyrir að hugsa hluti sem þú hefur ekki stjórn á hvað gerist þá? Þú missir einbyttinguna og þú eru pyrraður og ef ég að vinna með lið eins og fótballtalið eða handballtalið þá þetta upp í klefa bara þetta blað, þetta bara upp í klefa og hérna þannig að þú veist að geta til einhver sér þetta að hugsa bara það sem maður hefur stjórn á og hugsa eins lítið maður getur það sem maður ekki stjórn á það hjálpar mjög mikið Það líka mjög áhört bara líka þú ert með liðsíþrótt sko. Að þú veist, þú ert með leikmann sem er í einn ákveðnu stöðu og ef þú tekur til að með vartamann sem dæmi, ég meina hann getur ekki einhvern veginn ja, í rauninni hefur hann lítil áhrif á hversu mörg mörgur skora já, sko. Hann að bara hverju virkilega hefur þú stjórnað, þú hefur stjórnað að læsa þinni hlið og skilur þetta er svo áhört sérstaklega í ljósi liðsíþrótt að finnst mér sko. Já. Líka sko, eins og, ja, því að ég þekki liðsíþróttir náttúrulega best, ég var sjálfur því, en ég unni með svolítið einstaklingsíþróttamönnum og þetta bara, þú veist, þú hefur enga stjórna því hvað hinir gera. Eina sem þú hefur stjórnaði, tökum til þessu langstökk, er bara hvað þú hoppar langt og þú ert alltaf að pæli hvað, þú reynir alltaf að stökku þessu langt og þú getur í hverju stökki og þú ert alltaf að pæli því hvað hinir eru að gera. Það er ekki endilega gott. Er það ekki bara ítið, það ekki bara undir þessar hugsunarvillurinn og þessar hugsunar sem hafa vonda áfram frammistu? Hjá flestum hérna, verða til þess að þú, hérna, þú verður spenntari og í sérstaklega miklum tæknugreinum þá er það slæmt. Já. Ég segi sinni þessu auga að hérna, einum íþróttamanni sem ég vann með og það hún algjörlega sko, hún masteraði þetta stjórn og stjórn og hérna, það var, var olimpíuleikunum og hérna ég er að passa með að segja ekki á mikið sko en hérna ekki það, hún hefur fjallað með þetta sjálf en það var allavega þannig að það var hérna einn frægasti íþróttamaður í heimi var að fagna sínum sigri og þessi íþróttamaður átti að fara að keppa og það stoppaði það var til þess að keppnin hennar frestaðist í smá tíma sem að hefði verið alveg nægt til þess að trubla marga þetta er bara, þú veist, þurfa að bíða lengi og ég menna þetta er bara, þú veist
eins og dæmi bara að taka vítaspyrnu og það einhver átök og þú ert að bíða í rosa langa tíma að taka vítið það svona dæmi sem getur truflað einhverra og 80 manns á vellinum og þú veist bara allir hérna tóku eftir þessum heimsfræga íþróttamanni sem var að fagna sínu sigri og við þarna hérna þjálfarinn og sjúkraþjálfarinn allir uppi stúku bara shit þetta truflar hérna einbeitinguna og þetta alveg agalegt og eitthvað svona og hérna og svo eftir keppni var þetta ekki að trufla þetta hérna Hva? Þá var hún 80.000 manns eina manneska sem tók ekki eftir þessu hún var samt inn á miðjum vellinum það var bara hvað er ég að fara að gera hérna hvað er mitt task og hugsa það, já, ég ætla að gera þetta svona og bara náðu útiloka algjörlega allt umhverju sem er staðins olimpíuleikum er alveg útrúlega mikið vett sko. Ég þekki að þú kemst líka bara í þetta flow ástandurunni eða zone-runni og bara þetta var það mikið són að, hérna, að það var bara veist, það bara ég og brautinn og, hérna, og bara þú veist allt þetta brjálaðislega áreiti sem var í kring það bara náði að hérna, loka það Hvernig upplifun ég veit að það sérstök upplifun að vera á olimpíuleikunum hvernig þetta og þú veist Já. Hvað svona áhugaverast finnstu við það að vera í olimpíuþorpinu og svona Shit, maður, ég geti talað það allan dag ég tvisa að fara olimpíuleika í London og olimpíuleikana í Rio og sem sett sálfræðingur íslenska hópsins og ég reyndi að undirbúa mig eins og ég gat þú veist, og talaði við sálfræðingar sem fóru undir mér ég talaði við erlenda hérna, sálfræðinga sem vinnur mína sem hafa farið á olimpíuleika og svona og ég bara held ég væri alveg klár í þetta sko. Og mætti og bara viðst ég bara shit þetta var svo miklu starra og meira heldur en maður er nokkuð tíman ímynda sér og hérna og þetta er svo skrítið sko, þú ert inn í London eins og því kom til London og hérna, svo bara Ólympíu Þorp sem basically inn í miðri London þetta bara þar sem að Vestham spilar núna og hérna, það sérst Ólympíu og þetta bara þar í kringi kom hann aftur um daginn, það var mjög skrítið og þetta bara afgirt svæði og þú fer bara, þú veist, það bara allt skannað inn og út og svona og, hérna, og það 20.000 manns sem búa í Ólympíu Þorpinu það bara eins og rúmlega Akureyri Og, en þetta rosalega lítið svæði ef við myndum kannski bara skokka hringin í kringum ég myndi giska á svona 3 kilometrar þú veist, þetta bara blokkir hátt upp lofti sem allar þetta saman og 20.000 manns, 12.000 íþróttamenn og það hafa allir bestu íþróttamenn í heimi sko. Þú veist, og hérna og svo bara inn í miðjunni líkamsræktarstöð og matsalur þetta er risa matsalur sem eru opin allan sólhringin og með allum mat sem þú getur bara ímyndaðir og McDonald's og hérna, og svo ertu bara þarna og þú situr bara og þú að fara flestir þú veist, morgumat, hátíðismat, kvöldmat og þannig eru bara allir, það getur ímyndað ykkur ef allir á Akureyri myndu borða á einum stað þú veist, og það fær allir cirka í morgumat, hátíðismat og kvöldmat og það var bara allir á Akureyri, var bara þar þannig að þú hittir alltaf alla þessa hérna, stóru íþróttumenn frægu og maður bara svolítið svona vámaður í bara það tekur bara smá tíma bara átt að sjá þessu og maður verður svo ég segist þetta sög ég held að það verið Ragnar Ingólfs í London og hérna að sitja við hann bara á matsalunum og svolítið seint kvöld og erum eitthvað búin að borða og þú koma 2 stelpur að okkur og maður alltaf með passa á sér alltaf hálsin og það allir að skipta á svona merkjum þú veist, maður fær svona 100 svona ISI-merkingur sem maður með í bandinu og það allir að skipta á þessum merkjum, eða margir og maður alltaf með eitthvað til að ef einhver byggði mann að skipta á Íslandin og frekar vins alltaf sjálfgæft sem koma 2 stelpur að okkur og ég held að þetta verið Ragna með mér og bara hérna, do you have pins to change og eitthvað, já, og hérna og ég eitthvað tek og fæ tilbaka frá þeim og er ekkit endilega skoði þetta og eitthvað fyrir eitthvað að spyrja yes og are you competing og það eitthvað já, við erum á já, hverju keppið þið en er þetta fyrst olimpíuleika, nei, mann ekki eitthvað sem er númer 2 og 3 og eitthvað á ég eitthvað sé að það eru frá Bandaríkjunum og svo líti á pinnan og sé USA Tennis og ég svo líti upp og bara já, þá voru þetta Williams sisters sem voru hennar bara að spjalla og voru alveg ólmar að fá pinna svo gerði þetta svo reynda sá og ég þekkti það ekki sko, þetta var bara, og þú veist, og þetta er svolítið lífið hennar og svo fer maður í líkamsræktarsalinn og reynda líka matsalinn þá sér maður veist, ég veit ekki hvernig orðið þetta pent sko, þú veist, ég bara þeir sem að ná á toppnum á allavega ákveðnum íþróttagreinum að þeir eru bara svona outliers þeir eru bara
eins og það heitir á tölfræðmáli, frávillingar sem alveg hræðilegt orð. En þeir eru bara svona the odd one out, hvað var þar líkamsvöxt. Mm, mm. Bara eins og Michael Phelps, ég meina hann bara, hann ekki með rass, þú veist, af því það stoppar, þú veist, ef þú með stóra rass, það stoppar það, þú veist, það verið, voru mótstaða og hann með rosalegar stóra hendur og fætur, hann bara búinn til þess að synda. Serena Williams, ég meina rassvöðanir á henni eru bara rosalega stórir og hvað, þú veist alltaf framstöfum í tennis, þannig að hentar vel. Maður sér það sem keppi í olimpísku lyftingum, ég meina þeir eru bara svona samanreknir, þú veist þannig að það þægilega að koma stönginni, þú veist, það minni hérna leið, þú veist, blak liðin og ég man ég var á hlaupabrettin í olimpíuþorpinu í London og hérna synkronæst svimming lið Kína var fyrir fram að mig. Og hérna og ég eitthvað að hlaupa þar eitthvað svona teygjusvæði og þar eitthvað teygja eitthvað svona allar eins fötum eins og allir eru þarna og svo standa þær upp og fara í svona röð og ég datnast ég af hlaupabrettinu af því að þær voru synchronized sko sjálfar þær voru bara allar 1.60 eða eitthvað og bara í nákvæmlega jafnháar og alveg eins eða mér fannst það allavega og þú veist þetta ég maður bara já svona stóru þjóðir þær geta bara valið svo, þú veist íþróttamenn svona fimmleika stelpunum alltaf alveg ótrúlega litlar og allt svona, þá sá maður bara að ok, það skiptir lókislega miklu mála æfa rosalega mikið og það skiptir rosalega miklu mála borða rosalega holt og sálfræðin skiptir rosalega miklu máli en allavega í sömum íþróttagreinum og það komast alveg á toppin þá þarfti líka bara að vera skringilega vaxin þú veist, með einhverja líkanlega bara yfirburði já, þú veist, og það bara þannig þú veist já, maður sér það í, þú veist, meina, þú veist LeBron James, hann er eitthvað finn með meira eitthvað og hreyfið síðan 1760 þetta er ekkert sangjant sko. Nei, þú veist, þetta er ekki sangjant bara enga vegin og það finnst mér hann að ég mitt hitti þá stelpu hvað heitir nú, Semaya hérna 800 metra hlauparinn frálsíþrótta stelpan sem að á banna fór keppni því hún er frá náttúruna hendi með ofhátt testosterónvagn en sko það eru bara eða allir sem eru á toppnum í sínum íþróttagreinum einhvern veginn outlier hún bara outlier hvað var að testosterón og það eru örugglega einhverju kallmenn í kúluvarpi sem eru líka outlier hvað var að kallmenn hefst, í hérna, testosterón í kúluvarpi og Michael Phelps er skringilega vaxin og bara svo getum við þú veist, haldið áfram enda löst þannig að það eru með ólíkindum hvað finnst þér hérna, sem er kannski þegar umræðinu þegar semst, trans semst, þegar sérstaklega kannski þegar sagt, kallar gera sig á konum og síðan spila, ég verið að sá einhverja frétta á hann ég man ekki hvort það hafa verið í blak í ástrálsku deildinni, það var sérst hún var að spila hann var að spila sérst í kalladeildinni og var í þriðju efstu deild og var held ég á botninum í liðinu eftir fjóra leiki í efstu deild kvenna megin þá var hann alltaf í náttúrulega dominant player sko. Og ég bara svona, hefur eitthvað hugsað út já, ég hef gert það og þetta rúkslega flókil, þetta alltaf miklu innfaldari hináttina en þegar kemur að þessu þá veist, það þarf einhvern veginn að það þarf einhvern veginn að vera eitthvað svona balans á milli þess að fólk geti skipt kyn og haldið áfram í þrjóttun sinni en líka það sé keft á sko, sangjörnum grundvelli ég engin sérfræðingur í hvernig ferlið en sko, ég held að það sé einhver testosterandi bælandi lif sem við komandi fær og það þarf kannski að vera þannig að þetta tekur eitthvað tíma held ég, ég segi rétt frá að þú getur þó að fara að keppa þegar að ferlið er komið eitthvað x-langt og testosterónið er komið eitthvað nálagt því sem er í konum í það minnsta Já, þetta er bara flókið mál Þetta er mjög flókið út frá allskins siðferðislegum vinklum sko En er það rétt að mér að þú getur alveg verið trans án þess að fara í gegnum einhverja leiðréttingu, ekki? Jú. En hérna þá sko mátti ekki keppa þú verður, ég held að þessi þannig þú verður að vera komin sérst, í leiðréttingaferli en það er samt ég svona kom aðeins að svona máli fyrir nokkrum árum og þurfti að kynna mér og ég sí þurfti að gera líka hvernig reglunar eru bara þetta og máli bara Ólympíu hreyfingin og bara alþjóð það var alltaf þannig fyrir ekkit svo mörgum árum að það bara var ekki búið að búa til reglur og ég held að það sé að þið bara, þú veist, þetta var bara svo sjálfgæft að þetta bara hafði ég aldrei komið upp þú veist, þannig að þegar þetta er að koma upp í einhverjum íþróttagreinum þá er það bara í fyrsta skipti og það bara veit eiginlega engin nákvæmlega hvernig reglunar eiga að vera þannig að ég held sko að þetta taki bara smá tíma að finna út einhverja sangjanna leið
Já, það var eitthvað mál hérna, það var einhver sem var að keppa í MMA sem að náttúrulega sko frábrauð öðrum íþróttum að því leitum til að sigur og tap þýðir líkanlegu skaði sko. Já, já. Og það var alveg reisa heitamála því það var sérst að hérna, þá trans kona sem að var að keppa og var að veist, vinna allar sko. Mm-hmm. Og veist, þá fór fólk um þetta að setja spurningamarki við það en þetta bara maður erum við að ræða já, þetta er bara allskins líðar á þessu og ég held í rauninni bara það sem að vanti það vanti allavega þegar ég var að skoða hérna, að íþróttarhreyfingin bara, ekki bara Íslandi, bara ein alþjóðlega íþróttarhreyfing kom sér saman eitthvað og geri það í góðu samstarfi við þú veist, hagsmuna samtök til þess að eins og Íslandi væri það vantilega samtökin 78 og eitthvað þannig að það væri bara einhver svona eitthvað sem allir, einhver laust sem allir væru sáttir við. Já, akkurat. Þú eru unnið mikið með, þú veist, þú eru með fyrirlestra hérna, lið, ég eru unnið hvernig að vera með gott teimisunni, liðafinu, hvernig getur maður verið fyrir fólk sem eru að lusta sem eru kannski í vinnu eða í þetta fyrir, hvernig getur maður verið með, hvað enginn góðan liðs? Vá, margt maður, það er hérna, það er svona kannski, þegar kemur að byggja upp liðsild, að þá sko, það sem að kemur sterkast fram að það sé sameiginlega markmið og þau séu vel unnin og það séu allir það er eitt að setja sig einhver sameiginlega markmið sem allir eru einhvern veginn til í en það eru allir á skuldbundnir að markmiðinu það eru það að allir liðsmyndur að leggja sig það á sig sem þarf til þess að ná þessu markmiðum og það er oft bara, þetta er bara svona grunnatri sem mjög oft ekki lagi sameiginlega tilgangur og sameiginlega já, með, já, þú veist, og það þarf að finna það og ég meina það getur bara verið flókið í liði þar sem var með bara 22 fótboltamenn eða eitthvað og fólk kannar kannski á ólíkum forsendum og allt það en það er sem sagt hvað þá við stórum fyrirtækjum það svona kannski aðalega en svo það líka hlutir eins og hérna, skýr hlutverka skipan þú veist þannig að það sé allir með hlutverk sitt innan liðsins og hreinu og þeir sem sagt viti líka hvert hlutverk annara og mér var svolítið gaman þegar var, hérna, var hlusta viðtöl eftir EM sérstaklega í fótbolta Heimi og Lars og reynda strákana líka að þá þeir töluðu mjög oft þessa skýra hlutverka skipan og veist, ég get ímyndað mér að fólk sem satt heima í stofu sem hefur ekkit tannig vita fótbolta hugsi bara býtu, veit ekki markmaðurinn hvert hlutverk hans þú veist, eða framherinn hann var skora mark og markverðin að verja, skilurðu en þið vitið þannig að þetta aðeins flóknar en það og þú veistu hvert hlutverk varamannsins og það alls konar aðri hlutir þannig að eftir því sem að hlutverkarskipan er skýrari, bæði inn á vellinum og utan hans líka að því betra þannig að þetta eitt og það sé svona allir sáttir við sitt hlutverk eða allavega til í að vera í því sko. Og það svona þegar að það getur verið mjög erfitt með mjög öfluga leikmenn á bekknum og það allt saman þannig að það eitt annað að það séu svona skýr, skipulöð og opin samskipti þannig að það bara hægt að bara svolítið að takast á og bara vera ósammála hlutina og bara, það bara rætt opinskátt og svo bara komist að einhverju niðurstöðu og það bara ákveði við ætlum að fara þessa leið og það bara það allir til í að fara það þótt að þú hefði kannski vilja að fara leið B en þú ert að því bara ok, liðið komst að þessa niðurstöðu eða þjálfarinn eitthvað við ætlum bara að fara þessa leið og þetta er alltaf að mín reynsla sem hérna úr handboltanum var að þetta var kannski oft svolítið vandamál. Þú veist, það voru einhver ósáttur við að spila ekki og svo sturtu eftir bara dísis að hverju fæ ég ekki að spila meira og hverju hún að spila, þið kannir störglega við þetta er eitthvað svona og þú veist en það er engin kannski sem fer alveg til þjálfan og segja bara, heyrðu, fyrir ekki, hvað er máli? Eða þá að þú ert ósáttur við eitthvað uppsetningu æfingu eða hvað er leikkerfi við að spila eitthvað, og það er svona bara svona tuð, þið vitið, í staðan fyrir þetta sé bara veist, upp á borðinu og það sé bara tekist á og þú getur bara sagt þeir eru djúvill stóðstuð illa í dag eða svona, skilur á þess að vera eitthvað ókurtis og það er bara hægt að ræða það og hérna, fólk tekur því ekki eitthvað rosalega persónulega og eitthvað, þú veist, það er bara að því það eru þú veist að það er allir, þú veist að róa í sum átt þetta var stundum vandamál og ég held að þetta er svona í öllum liðum sko. Já, fólk bara smeykt við það að þóra að segja hlutum því að kannski hrættum að fólk að einstaklum takið í að ranga nátt þetta snýstum að hafa hugrekki til að segja hvað mann finnst en á sama tíma geta gert það
sem sagt á fallegan hátt eða svona á uppbyggilegan hátt staðan fyrir að þú veist tuða og eitra út frá sér á þess að það sé kannski eitthvað meiningin þið veitir bara hvernig er þú veist sérstaklega maður svektur og eitthvað en svo þú veist var ég hérna þú veist manni eftir hérna til mér valsliðinu 2011 handboltanum eða 2010-11 og það vann allt það lið það voru svona rosa sterkir karakterar þú veist, Hrafnhildur Skúladóttir hérna Anna Úrsula, Kristín Guðmundur fleiri og þar var bara hægt að takast á hlutina og bara veist, og bara, bara þú veist, rífast þess vegna og bara, en það voru bara allra sömu leið það var ekkit vesen, þú veist kannski einhver tíma stundum, ég veit ekki, en svona almennt ekki, og þetta er bara alveg þetta skiptir alveg brjála slá miklu máli þetta element sitt í staðar Já, ég, hérna, þá ekki mikilvægt líka að mynda kultúr sem að hveturunni til þess að þetta sé hægt að raunni þá að hópurinn einhvern veginn ákveði sameiningu að þetta megi í staðinn fyrir að þegar að einhver hefur skoðun og kemur með hana, ef hún er skotin niður eða ef að þú ert einhvern veginn, ef þið eru ítti hliðar út af þessu, þá hvetur það væntanlega ekki til þess að leikmenn eða einstaklingur í hópinu geri þetta sko. Já, algjörlega, það bara þarf að geta talað hlutina, opinskátt hvað sem er, það má tala allt en það á sama tíma þarf að vanda þig hvernig þú segir hlutina veist, þá ég ekki að tala þú ert inn á velli og adrenalín hátt uppi, það bara öskrar skilur og líka það sé ekki, þú veist, það sé traust að, það sem eru að segja þig, það ekki persónulega árás á þig, það bara eitthvað þess gert þess að reyna að koma liðin alltaf aðeins lengra og sama skapi að þú getur rætt við þjálfaran, þjálfaran getur rætt við liðið það engin leyndamál og allt þetta og þú veist, og það ekkit að vera að segja bara jú, fara að spila bráðum eða eitthvað, þegar staðan kannski ekki þannig Nei, og ég eins og þessi góðu punktum með að þetta sé að bara allir vita að þessu því að veist, þegar maður öskar og raunar einhverjum æfingu, maður ekkert að gera það því maður líkar illa einslega, maður bara svona raun, maður raunin að reyna að gera hann og liðið betra, og kannski getur maður að fara í betur aðeins. Já, og þú veist að það má alveg benda það, skilur við, en það er rosa erfitt að vera eitthvað æfingu með hátt tempo og eitthvað og segja heyrðu, slökum maður svo, ég ætla nú að benda þér á eitt hérna, þú veist, það virkar ekki þannig, þú getur gert það eftir eða eitthvað, þannig að þetta þarf að vera eitthvað svona, þú veist, þetta þrennt, að geta tjá sig að það sé tjá sig allt, þú getur gert það vel og þú takir þig ekki persónlega Já, og þetta verður smá svona tegur gaggrínina án rétt að sinni ekki já, kannski eitthvað við hana, kannski er ósámlega einhverju það er sem kannski sé svona meira op fyrir því raunin, sko. Og ég held að þessi mikilvægt einmitt og talar þú veist, í keppni og eftir, sérst inn í klefa að það ekki tími í miðjum leik að vera eitthvað að diskutera eitthvað, þá þarf bara ákveða okay, við lokum það bara hægra með og við gerum það bara og í hálfleik eða eftirleik þá segir við bara, herru, við þurfum að laga þetta eða þetta virkar að einhvern veginn að velja tímasetningarnar hvenar þú í rauninni bara býtur í þig að fara einhverja leið bara að því allir fara hana og síðan einhvern veginn setna að breytum taktik Ég las líka tíma eftir hérna Tim Grover sem hann mentalkostinu að Michael Jordan hann talaði að Jordan raunaði sjaldan einhvern í leiknum en eftirleikinu, eftiræfinguna að þá tók hann einslengin bara og sem kannski gefið smá meira breyk til að í rauninni skoða hlutina betur frekar hann eða þú ert í action og svo er náttúrulega líka þannig að þú veist að hafa smá tilfinningu fyrir því maður talar ekki eins við alla og allt þetta sko, það er náttúrulega kunst þú kannski segir ekki alveg það sama við þennan sem er að koma 16 ára fyrsta skipta á æfingu og þennan sem er búin að vera fyrirlið í 10 ár sko þannig að þetta er svona bara að það sé svona ákveðin kúltúr og samskipta hæfni sem að skipta leiðtóa hæfni líka það er unni að náða best því vænt að leiðtóa bara náða best úr öllum maskanum og sko, en grunnurinn þessu verður að það eru allir að stefna í sömu átt sko. Ég held að hérna, líka sem mikilvægt að þessi, ég veit ekki, samskipta hæfni að það sé að sumir halda einhvern veginn að hrauni sé einhvern veginn eina lausnin líka sko. Og það er kannski eitthvað sem þarf að segja að við ekki athygli á að þarna inni er líka allt hrós og allt jákvæðni og allt þetta sko. Þannig að gleyma sér ekki því að þú verður að vera hraunarinn og einhvern veginn eina sem kemst að er þetta Ég var eins og að vinna með hérna, ég var eins og að vinna með fótboltalið og setti að verkefni inn í leik rósa fimm sinnum í hverjum hálfleik bara ef allir ná tíu sinnum og það er 11 inn á vellinu sko,
þú veist, þá var það 110. Þú veist, og þú veist, allir bara 5, er það mikið? Nei, þú veist. Þú veist, svona aðeins sko líka hérna, að fara þá leið líka, þannig að það er svona ímsulegur. Algjörlega, ég myrna, eins og einningslegur liðinu mínum daginn, ég útskýrði fyrir honum eftir æfingu, bara ég ekki að hraunnið þig, bara til að hraunnið þig, skilur, og ég fyrsti guður sem kemur rósa þér og gera eitthvað gott, sko. Þannig að, veist, að það er bæði beggja bland, sko. Þannig að mér langar að fara aðeins út í hérna, kannski börn og íþróttaiðkun hérna, hvernig að þið þú talar þessa innri hvatningu og ytri hvatningu er það hversu mikilvægt er að kannski kenna börnum þessa hvatningu fyrst er hérna ég bara pæli út frá sko, ef þú kennið kannski ytri hvatningu hversu lengi ertu að afþjálfa það þegar þú ert orðin eldri sko basically myndi ég segja svona almennt það þannig að þú vilt að börn fara í íþrótt sem þeim finnst gaman og hafa innri hvatningu fyrir þú vilt ekki reyna að troða börnum inn í einhver íþrótt sem að þú þarft að nota ytri hvatningu fyrir þannig almennt bara leifðu börnum að prófa þar til þeim finnst eitthvað gaman þjálfarar spila alveg ótrúlega stóran hérna, þátt í þessu og ég bara, þú veist hérna, á lítinn frænda sem var búin að prófa einhverju svona íþróttir og hérna og svona hann fannst ekki alveg hann var 6 ára sko, fannst ekki alveg gaman í fótbolt, ekki þannig einhvern veginn og fór í körfubolt og eitthvað og þú veist, var ekki íþróttabuff og ég bara og hérna og svo fer hann í hérna körfubolta í KR og þá eru Pálmar Ragnarsson að þjálfa hann og ég bara, breytingin á barninu, hún var ótrúleg og innri áhuga hvernig hans fyrir hver og þegar karfa fyrir utan hjá honum á bílskurnum hann bara alltaf að skjóta það var engin sem sagði nú verður að fara að æfa þú verður að skjóta þú veist, Pálmar bara náði með sko gefa þeim fæð, kunna nöfni þeirra rósa þeim, vera ógislega hress og allt þetta að hann bara náði þeim hann bara náði að búa til að þeim fannst bara ógeislega gaman að æfingu þeim fannst bara þeir allir þeir vera bara almaðurinn sko og bara áhuga hvötin fyrir körfubolta innri áhuga hvötin, hún bara rauk upp ok, ef að hann hefði sem dæmi bara ekki haft áhuga á neinu, engu þú veist, en þú vilt samt að barni reyfi sig eitthvað, að þá hefður kannski þurft að hérna nota einhver ytri velun þú veist, ef þú, og vonast til þess að það muni svo endanum snúast yfir þessi gaman æfingu, en almennt börn eiga bara að vera í hérna, íþróttum af því að þau, þeim finnst það gaman og þar skipta þjálfarar alveg ótrúlega miklu máli af því að þið vitið það bara þú veist, ef maður er 6 ára, það verður bara að vera skemmtlegt æfingu og maður verður maður bara að finna sem maður að vera gett góður, þú veist Er það líka mikilvægt varðandi, þú veist, þú náttúrulega task og ígóðan, ekki grósku höfafar og festu höfafar að vænta að ofalega bara aðeins þarna, að rósa fyrir erfið og allt það. Bara, þú veist, þú ekki leggja áherslu á að vinna, þú veist, bara eðlilega, já, svona litlum, bara, þú veist, það eru frábært og bara, þú bara gast ekki skora körfu hérna, þú veist, fyrir viku og nú bara skorar körfu og ég man Pálmar sagði mér einhvernig frá, þú veist, það var lítill strákur, sko, sem að bara hann, bara, þú veist, hann var alveg bara inn í sér og fannst þetta alltaf alveg rosa erfitt og þorði ekki neinu og Pálmar þeim mitt fórum þetta að hérna, rósa honum fyrir effort bara prófa að vera með hendurnar alveg brjálaðir í vörninni og hann einhver svona aðeins, já, frábæra hendur þú veist, og það var svona, þú veist, aðeins beinni baki og það veist aðeins meira og svo einhver kastaði boltanum út á sem gerist reglulega þegar maður er 6 ára sko í körfubolta og bara geðvegt, hendurnar þínar eru til þess að boltið fara út á aðeins meira, þú veist, og þá bara, hei, ég kannski geti eitthvað, þú veist, þannig að það er alltaf þetta sko, ekki þú vannst þetta, af því það er alltaf fullt af krökkum sem að bara geta ekki neitt þegar eru 6 ára eðlilega og alltaf einhverju betri þannig að þú verður að vinna með eitthvað annað en að vinna og tapa eða að vera stigastur eða ekki stigastur og allt þetta. En á svo áhersla að minka eitthvað þegar fólk kemur meistaralók eða verður svona fullorðið íþróttafólk? Já sko, þegar þú ert komin í afreksmennsku að, hérna, að þá alltaf ertu þar til að ná eins langt og getur og í rauninni þá erum afskaplega fáir sem fara fara þangað án þess að vera með þetta í huga, þú ætlar að vera Íslandsmeistari, þú ætlar að atvinnumaður eða þú ætlar að komast á Ólympíuleika það sem snýst allt hvar þú ert í röðinni sko. Þannig að það er verður bara einhvern veginn sjálfkrafa þannig hjá afræksfólki og þú verður líka að kenna krökkum eftir sem var eldri að
að tapa og vinna, skilur, og vinna með hérna reisn og tapa og geta höndla tap og allt þetta. Þannig að þú verður að fletta þig inn í, það þýr ekkert bara aldrei að keppa af því að það líka svo mikill lærdómur í því. En hérna en þegar að þú ert komið með afreksmenn að þá eru þeir orðnir yfirleitt flestir mjög fókuseraðir á að vinna og telja að það skiptir rosalega miklu máli. Og hérna að þeir eru alltaf að segja hérna ég ætla að vera bestur og það sé rétta svari og það sé rétti fókusinn. En það sem að gerist yfirleitt er að þeir það eykur kvíða sem svo aftur lamar frammistöðuna. En það ekkert alltaf þannig, það þarf að skoða og þegar við skoðum rannsóknir að sjáum við einmitt að þeir allra bestu eru fyrst og fremst að reyna að verða betri og þá eru bara afleiðing að vinna. Akkurat. En hvernig áttu að taka móti barnið sem að keppa og það tapar? Því þú nefnir hérna mikilvægi lærdómnum að sigra og tapa og nú náttúrulega mikil umræðum í rauninni þessa svona þáttökumedaljur og annað og að telja ekki þegar hjá börnum að með ekki telja úrslit og hefur einhverja skoðun á því hvernig við eigum að kenna börnum hvort við eigum yfir höfu að láta þau vinna og tapa eða hvernig þetta takast á við það til þess að þau læri eitthvað því Sko, ég á því að, hérna, að þá að kenna börnum að vinna og tapa vísa aftur henni litla frenda minn sko. Hann var alveg trillingslega tapsár og ég bara komu kapla upp og ég bara vann hann, ég leiði hann ekki að vinna þú veist, af því að ég basically er það þannig að bara með allt sem maður gerir þú veist, ef maður bregst mjög ykt við hérna, hlutunum, að það bara gera aftur og aftur og aftur og aftur, þú veist, til að læra hvernig á ég, þú veist, okkur, það er ekki heimsendir ef ég tapa, þú veist, það er bara allt í lagi ég bara reyna að vinna næsta þannig að þú þarft að kenna krökkum að vinna og tapa en þú þarf bara setja þetta inn á réttum hraða, sko, þú veist fókusin verður að vera á leikni á undan að vinna og tapa skilur við, en þú þarft að kenna þeim samt að takast á við að tapa og takast á við að vinna hvernig gerir maður það maður segir, ok, þú vannst eða þú tapaðir ok, það alltaf að tapa, varstu en eru framfærir á einhverjum sviðum eitthvað svona, og kannski ég vísa oft í Óskar Bjarna Óskarsson, handboltaþjálfara sem er frábær, hérna, meistaraflokksþjálfari en er örugglega bara ennþá betri yngriflokkaþjálfari og ég man ég var einn sinni valsemili og fótboltaleikur og það er svona svæðið svona sjónvörp hann inni og maður getur að setja svona í sófa og horta á sjónvörpið hann í andirinu og Óskar setja þar og ég er eitthvað hann og erum að fótboltaleikurinn búin eða er að byrja eitthvað, ég maður ekki og koma strákar sem að hann var þá að þjálfa svona líklega í svona sjötta flokki í handbolta og þeir eru þá í fótbolta á sumrin og þeir koma, ei Óskar, Óskar, Óskar hérna, veistu hvað, vorum að keppa á vunnum 2-1, unnum hérna eitthvað leið og Óskar bara eitthvað, já, frábært það er geðvegt, sko en strákar, er spilið að verða betra? þú veist, þá bara já, flott að vinna, en er spilið að verða betra? Af því að þú veist, það er alltaf það sem þú ert að reyna að hérna, ná fram, sko Já, heldur sig bara mikilvægt upp það líka veistu, sem við tölum oft að vera, veist, eins og uppbyld að vera overprotective, skiljum, en ekki leifa börnum að, veist, gera eitthvað sem er erfitt að takast að lenda á einhverjum veggjum, skiljum. Ég held sem mikilvægt að læra það að tapa. Já, það er bara eittast merkilegasta sem þú gerir íþróttum að læra að takast á við mótlæti og læra að takast á við innan gæsalappa áföll, svona setbacks og allt þetta, og hvernig þú díla við það og hvernig þú kemur bara sterkar tilbaka því þannig er lífið, sko, það er líka þannig í vinnunni, stundum klúramaður og hérna, en það var bara að gera þetta, það var að vera balans, þú veist af því að það sem er kannski vont er þegar að einhver, þú ert að keppa í fjórðaflokki og all áherslan er á að vinna þú veist, auðvitað á að vera einhver áhersla á það en þegar það er á kostnað þú veist, allskins annara hluta sem er skipta meira máli, bæði upp á lífið og líka upp á hvernig þú getur skilað afreksmönnum inn þá, þú veist, þú verður að hugsa það, sko Já, þannig að þegar þú ert að taka móti barninu og það vinnur er það sama skapi mikilvægt að sem sagt, vera þá ekki að einhvern veginn að hvað segja, svona peppa það of mikið, heldur meira þá að fara aftur í raunni sama þú hefði spurt ef að það hefði tappa bara hvernig var spilið og allt það Já, þú náttúrulega bara, hei, frábært maður þú veist, hérna, eitthvað og tapar bara já, þú veist, stundum er að þannig bara, og hvernig var spilið betra hvað er eitthvað sem að þú getur hérna gert betra, en að samanskapið þú tapar, segir mér, þú veist, eitt til mig sem ég nota, og það er að nota þetta og krakka og afreksminn í þú veist, sumir bara grenjandi og aðrir eitthvað svona bara, þú veist bara ok, og spurja út í leikinn sjálfan sko, og segja svo, herru,
getur sagt mér þrjá hluti sem þú gerði vel í leiknum og svo spurði að ok, eitthvað sem hann getur gert betur hefur þú getur peppað lýsfélagina betur upp veist, eitthvað, svona sem eitthvað sem er auðvelt að breyta af því að hefur ekki getur skorað eitthvað mark Meina, þú gerir, hann hefði gert það sko, krakkin ef hann hefði getað já. En þú hefði kannski getur hefur getur peppað betur lýsfélagina upp já, veist, það eitthvað sem þú getur actually breytt á morgun sko. Já, og líka kannski, þú veist, eins og staðin fyrir að segja, wow, skorar þú mörg, vel gert hjá þér, heldur bara, þú veist, þá hlýtur að hafa hreift þig eða Nei. Lagt þig mikið hart fram að markinu, að þú hlýtur að hafa öskra á boltan. Já, eða... skorar þrjú mörg og hvernig gerir það, hvernig hljóstu? Já, nákvæmlega. Og hérna, hljóstu eins og þjálfunin sagði eitthvað svona bara. Já, já, já. Eitt sem ég var að velta fyrir mér, svona kannski pínu tengt þessu, er... Siri. Þannig að það er svona þegar maður er að æfa og sagt, hversu mikið maður á að æfa keppni eða keppa á æfingu versus að æfa svona kannski æfa þið til þess að vera betri og sem að og afleggingin af því verður væntanlega að þú verður betri í að keppa að því að mér finnst oft á tíðum ómikil áhersla á að allt sé keppni sem að oft verður til þess að það kemur niður á svona hæfnis að verða hæfari í íþróttinni ákæðun kappi ber fegurinn og ofurliði í hérna keppninni akkurat og í því samingi þú veist eins og ég meina flesti fótboltamenn og flesti þjálfarar láta sína leikmenn gera sendingaræfingar sem að er væntanlega hefur einhvern ávinning af því að verða betri í fótbolta en það er ekki, það er erfitt að keppa í því en bara hefur eitthvað skoða það hversu svona stór partur það ætti að vera að keppa á æfingu versus það að æfa þig í að verða betri Þetta fer alveg eftir íþróttagreinum sko. Ef við tökum til spjótkast sem ég þekki orðið ágætlega að hérna þú getur bara ekkert kastað að full, það, sko, íþróttin eða hreyfingin þannig að þú kastar aldrei á fullum krafti á æfingu að þess að bara er ómikið álag á líkamann þannig að þú ert alltaf að kasta þú kastar alltaf styttra á æfingu heldur en er svona öllu öfnu þá kastar þú styttra á æfingu heldur og myndi gera annars í keppni þú ferð ekki full force og bara klárar áður öxlina já, já. Þannig að og þú kastar kannski ég veit ekki, tvisari viku eða kannski ekki eins og það, sko, yfir kemstimpl og getur náttúrulega ekki kastað innan hús og vetunar. Þannig að það er svona dæmi íþrótta sem það bara mjög erfitt. Þannig að þar þarf að setja inn keppni bara til að æfa, sko, í einhver öðru, bara til að æfa, þú veist, fá streitulega vilja þessu upp og stjórna því. Það sem skiptir máli einmitt að hafa einhvern balans á þessu og það fer eftir íþróttum hvernig það er. En það sem skiptir máli að líka í hæfnis æfingu sem að snúa hæfni eða tækni eða hvað sem er að það er æfingar séu keppnislíkar og það getur verið alls konar til dæmis sem dæmi ég nota þetta oft sem dæmi að hérna, handboltasal og það er leikur á morgun eða eitthvað og þú ert að fara yfir kerfi og teik þú veist, og það er bara verið að labba í gegnum einhverja hlaupaleiðir og eitthvað og svo er það gert svona 70% krafti eitthvað og svo stoppað og allt þetta og það er hérna meistarólku karla eða meistarólku kvenna æfingu meistarólku karla er eftir eða einhver krakkar og eitthvað og það er verið að dripla boltum og eitthvað svona kasti vegginn og hlæja og eitthvað og þjálfarinn eitthvað þögn út úr salnum nei einmitt ekki af því í hvernig umhverfi ertu að keppa þú ert að keppa í umhverfi þar sem eru læti og þú þarft að geta framkvæmt þetta undir hljóðaáreitum og meira þess að allskinsáreitum af því að meira þess að krakkar eru aftur mörkin að leika sér þannig að það var í dæmi þú veist, keppnis líka þjálfun eða tungum spjótkast aftur sem dæmi hvernig virkar spjótkast í keppni, þú hittar upp, svo ertu að bíða svo kastur eitt, svo ertu að bíða tímindur þannig að í hæfnisæfingunum það sem verkar sig eitthvað fullum krafti en þú ert að kasta spjótinu, þú ert að þú veist, eitthvað að æfa eitthvað ákveðna tækni og okay, taktu eitt kast og býtti 10 mínútur og gerðu svo aftur þótt þessi hæfnisæðinga því það er keppni slíkt þá er ég ekki að tala ákveðna sem slíka heldur þetta ytra áreiti sem að hérna, þú átt að reyna að svona, já, gera eins slíkt og þú getur þannig að hæfnisæðingar já en reyna að hafa þær keppni slíkar það er mjög áhört Ég get sem dæmið þetta hérna, fyrir munið hérna HM í Suður Afríku þegar hérna Vuvuzela voru og dómararnir, þeir koma eitthvað fyrir og þeir eru á æfingum, þú veist, eitthvað hlaupa og eitthvað og þeir æfðu á völlunum
og þá var búið að hérna, taka upp vú og sela hljóðið og þeir voru bara látnir bara æfa alltaf undir þessi hljóði af því að veist, þetta óþolandi hljóð en þú verður að vera vanur því til að, þú veist, að einbeitingi sé á leiknum það svona dæmi kennslíka þjálfun en þeir samt bara skokka fram og tilbaka eða hvað Það þarf að koma með kennslíkar aðstæður sem varst meiri tilbúin í þá aðstæðana sjálfur já. Mér langar til að spyrja þeim sem, að breyta kannski aðeins umræðunni með hérna ég heiti úr búin að eitthvað að skoða þetta með hérna til dæmis eins og þunglindislíf Vaffes í rauninni hugran aðtöld sem þetta ferði eitthvað leiðis og kannski eru við ekki að taka of mikið af þunglindislífi með að við aðra þjóri kringum Jú, við erum heimsmeistarar eða allavega OECD meistarar því við erum langt fyrir ofan allar aðra þjóðir og langt fyrir ofan meðaltal OECD í SSRI þessi þunglindis og SSRI líf eru þunglindis og kvíðalíf það svona algengast í flokkurinn og við erum langt á undan öllum vörum við getum rosalega mikið af þessu Eitt einskot, það líf sem að hafur áhrif á þá serotonin Já, SSRI serotonin hérna, hefur áhrif á serotonin viðtakan í heilun við tökum mjög mikið af þessu og það, sko, svo hægt að rífast það, þjónustan svona góð hjá okkur að allir fáu lyf og þjónustan svona slæmið hinum að engin fáu lyf og það sem sé þetta jákvætt eða við bara allt of dugleg að hérna, gefa þessi lyf sko, kannski aðgengi bara að læknum hjá okkur betra örugglega betra enn í einhverjum löndum ef við myndum skoða að þú veist kannski Austur-Evrópu ríki eða eitthvað slíkt en það hins vegar þannig að klínískar leiðbeiningar þetta klínískar leiðbeiningar alls konar hluti og klínískar leiðbeiningar það bara óháð stofnun ein til dæmis þær eru nokkrar en ein heitir NICE sem stendur fyrir National Institute of Clinical Excellency og það bara sérfræðingar sem eru fengnir og þeir fara í gegnum allar rannsóknir sem hafa verið gerðar þeir flokka rannsóknirnar eftir hversu góðar þeir eru, ABC og eitthvað svona og út frá þessum rannsóknum þá gera þeir leiðbeiningar það hvernig meðferð á að vera háttað og þetta til fyrir hjartasjúkdóma, krabbamein, bara name it. Og það búið að gera svona leiðbeiningar fyrir þunglindi og kvíða og fleiri geðraskanir reyndar en ef við tökum bara þunglindi og kvíða sem lang algengast að þá eru þessar leiðbeiningar mjög skýrar sko að það bara fyrsta inngrip við þunglindi og kvíða bæði þunglindi og kvíða á að vera hugræn atferlsmeðferð við þunglindi má reyndar líka vera það sem heitir interpersonal therapy en það eru mjög fá sem stundar það allavega hérna í Íslandi þess að fyrsta inngrip á að vera hugræn atferlsmeðferð og ekki lyf ekki nema þú sért komið alvarlegt þunglindi að þá að vera hugræn atferlsmeðferð plus lyf og hvað er hugræn atferlsmeðferð? Hugræn atferlsmeðferð er svona reglífar hugtak yfir meðferð sem að snýra því að kenna fólki að breyta hugsunum sínum og hegðun sinni og þannig hafa áhrif á líðan sína það svona í grunninn er þannig og þetta og það er til hugræn atferlsmeðferð fyrir þunglindi, hugræn atferlsmeðferð fyrir mismunandi kvíðaröskanir og svo framvegis og það bara alveg skýrt að þetta á að vera fyrsta inngrip og við erum, ég tók þátt í því að skrifa klíniska leiðbeiningar sem að landlæknir gaf út fyrir meðferð við hérna, þunglind og kvíða á Íslandi og það eins, við byggum það brána í leiðbeiningunum. Hins vegar það þannig að fyrsta inngrip eiginlega alltaf fyrir Íslandi, þetta er samt aðeins að skána sko, er alltaf lyf. Það bara ef þú fær til heimilislæknisins og bara gæmilir illa að þá færu SSRI lyf. Og það bara ekki the right thing to do. Það bara enga veginn. Þú átt að fara í hugræna atferlsmeðferð fyrst. Af hverju átt að fara í hugræna atferlsmeðferð fyrst? Sko, árangur hugræna atferlsmeðferð og lyfjameðferð er SSRI lyfjameðferð, það er til annars konar lyf, þegar kemur þunglindi, sambærilegur, þegar kemur kvíða, þá árangur hugræna atferlsmeðferðar svona ívið betri, eða miklu betri í sum tilfellum, svipaði öðru tilfellum, ívið betri í einhverjum, það er mismunandi kvíðaraskanir. En allavega að þá sagt, er það að sagt, hugræn atferlsmeðferð og lyfjameðferð segjum sem svo að það virki jafnvel. En lyfjameðferðin virkar bara á meðan hún í gangi, þar sem meðan hún tekur lyfin. Relapse-reitið eða þar að segja hversu margir falla aftur eða fyrir aftur yfir hlums í þunglindi er svona cirka 70% þú hættir að taka lyfin. Þannig að þú basically það er að halda áfram sko bara endalaust á meðan þú fyrir hugræna atferlsmeðferð hún tekur bara einhver x tíma
og þú heldur áfram að batna sérst, að meðaltali eftir að meðferðin sérst, líkur þannig að þú, veist, þú lærir einhver aðferðir til að takast á við vanlíðanina og lifin hafa væntalega einhver aukaverk já, svo það líka þú þeir segja mér að nákvæmlega í hérna, nice, hérna, risk-benefit ratio is poor við lifin En máli að það hefur hingað til ekki bara verið aðgangur að hugræna atferlismeðferð og veist, ég hef talað það, ég meina, myndu við sætt okkur við þetta ef þetta væri einhver aðri sjúkdómar? Þeir sem eru sykursýki, ég held að hafa ykkur tölur, 95% af þeim fá rétta meðferð miðað við þetta. Þeir bara fá lífin sem passa og allt þetta. Þegar það kemur að geðsjúkdómum, þá eru það bara 5-15% sem fá meðferð sem er á að vera í gangi það þið allt brjála ef þetta væri hérna líkamlega sjúkdómur Já, mér slur áhugavert, þú veist, þú ert að taka líf þá ertu væntalega meira kannski að fresta vandamálinu í staðin fyrir að fara kannski í kjarna vandans í raun Já, allavega, sko, þú veist, ég ætla ekki að tala móti lífjum nei, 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 þau hjálpa mjög mörgum og þau eiga oft vissulega við já. En þau kenna þér ekki neitt nei. Og hérna, og þú veist, stundum bara lífið shitty og þú þarf bara þá bara gott að kunna aðferðir til að hafa stjórn á hugsunum sínum og hegða sér á uppbyggilegan hátt og það ekki svolítið, þú veist, eins og með tengist það ekki að er ekki líf niðurgreitt að einhverju en sálfræði þjónusta kannski er ekki niðurgreitt hún er ekki niðurgreitt en það er það sem hefur breyst núna á svona síðustu 4 árum sem er mjög gott er að Það hefur verið að fara, það hefur búið ráða sálfræðinga inn á heilsugæslu. Mm-hmm. Það hefur verið fyrst og fremst reynda fyrir börn, það er eitthvað aðeins að aukast fyrir fullorðna, en enga síður, þá er aðgengið ekki gott. Er þannig að heimilslæknir getur hérna, áskrifað þessum lifið með það? Já. Ætti það að vera þannig að þinn með þetta? Ætti það ekki að vera sálfræðingur sem að hefur... sérfræðiþekkinguna hafa? Nei, sko, sálfræðingar hafa ekki sérfræðiþekkingu beinlínis á lyfjum. Það sem ætti að vera, ef þú kemur inn til heimilislæknis og það kemur eitthvað með þunglindi og sitt kvíða, þá átti sálfræðingur að mínu mati að taka það á mál, skoða og þá átti að vera hægt að vísa honum í meðferð innan heilsugæslustöðunar sem að passar. Ok, ef þetta mjög alvarlegt mál þá er þessu vísað bara inn á geðdeild, sko. En það ætti bara að vera þannig. Þú kemur inn á heilsugæslu, vandamál er þunglindi og kvíði átraskanir eitthvað og þá bara fer meðferðin fram þar. Þannig að fyrsta inngripið ekki lyf nema sjúklingurinn kjósi það sérstaklega sjálfur, sko. Þannig að á þess að vita mikið þetta sjálfur, þá finnst mér svolítið liggja beint við að komast að hvað að valda þessu. Bara eins og með hérna, aðra sjúkdóma, þú veist, hvað að valda kvillanum mm-hmm. og vinna í honum að því að þú getur komið alls konar atök upp í þínu lífi sem að veldur einhverjum þunglind og einhverjum kvíða og ef að það adressað áður en að þú tekur lifin þá ertu allavega, finnst mér það svona frekar auðlust að þá ertu að vinna meira í kjarna vandans Já, þú veist, þetta er alveg klálega þannig en þetta getur stundum verið svolítið flókið til þess segjum sem svo að hérna, það er einhver bara svona klassist dæmi, það er einhver sem er bara 35 ára og hann var lagður í einelti bara gróft einelti bara frá fyrsta til tíunda bekkjar og það hefur áhrif á það áhrif á hann sjálfsmynd til þess bara ég bara, veist, þú veist þú er búið að segja er í 10 ár og þú sérst ekki nógu góður með að kasta því snjóbolt og taka, þú veist, hérna pennaveski eitt og hýja á þig og allt þetta og þú kemur bara út í lífið með þessa hugmynd sjálfa þig, ég bara ekki nógu góður Kjúftin í sólunum, já, bara kjarna viðhorf bara kjarna, þetta bara þitt kjarna viðhorf sko. Og hérna, og þegar maður er með eitthvað svona kjarna viðhorf eins og ég ekki nógu góður og þá fer maður að búa sér til lífsreglur og það gerir það reyndar allir sko, sem er, hérna ég verið að gera allt 100% þú veist, ok, og þá fer alltaf gegn lífið og gera allt 100% og það bara ekki hægt og þú verið kvíðin og allt þetta og svo endur hjá sálfræðingi segir það sem betur hugrænni atferlismeðferð og þá breytur ekki sko því að viðkomandi var lagður í einelti sem kannski grunnurinn af þessu og svo getur verið aðrir þættir sem að spila líkinn í það bara þannig, þú breytir því ekki en það sem hún reynir að breyta er hérna hvernig við komum til að hegða sér, ég verð að gera allt 100%. Þú veist, þú verður bara að láta hann prófa að gera hlutina ekki 100% og það heiminu ferst ekki. Þannig að þessi lífsregla verða aðeins mildari, ég ætla að reyna að gera mitt besta, sem miklu betri hérna, lífsregla, og reyna að breyta þessu viðhorfi sem að fólk hefur til sín sjálfs. Og svo, til dæmis við tökum þetta einhaldistæmi, þá maður myndar líka viðhorf til annara, og sá sem hefur laður svona einhaldi, það er líklegt að hans
viðþorf sé til annara sé einhvern veginn bara öðrum ekki treystandi og þú veist það fullkomlega leiðilegt en þú ert bara 35 ára og, hérna, og það bara öllum kringu við treystandi en þú gerir það samt ekki og þú veist hafna fólki á hann og það hafna þér og allt svona þannig að og svo koma bara upp svona lítil atvik dagstaglega það sem að þú veist þetta hugsaninnar eru mjög mótar af þessum kjarnaviðþorfum sem þú hefur og þessum lífsreglum og þú þarft að kenna fólki að breyta hugsunum sínum og það bara flókið og erfitt ferli. Mm. Búin að hugsa svona í 20 ár eða eitthvað og þú gerir það ekkert með bara að hugsaðu öðruvísi. Mm. Þú þarf bara að kenna og þú þarf að kenna fólki bara á bara verkfæri til þess að hérna að breyta hugsunum sínum og svo þarf að kenna með mitt að haga sér á einhvern annan hátt. Já, eins og ég svo leist dæmi, hvaða verkfæri eru svona það helstu sem að þú kennir eða að sálfræðingar myndir kenna? Hvað getur þú gert? Svona í grunninn, ég hugur það til þess með ferð, að þá, ég einfalt hlutina þess núna, að þá notar við mikið það sem kallast hugsanskrá og svo atferðlistilraunir. Og hugsanskrá er, þá bara byrja maður hérna, að bara taka eitthvað atvik, eitthvað bara svona mjög, ekki sem að tilfinningarna út allt, bara eitthvað einfalt. Stundum hef ég, þú veist, hérna, fólk kom til mín og ég, þú veist, og ég ger eitthvað sem ég veit segi eitthvað eða spyrða að einhverju sem ég veit að hérna ég segi kannski að ég ertu til að hérna fara hérna út og bara farði sérstaklega fólk kannski félagsfæli eða eitthvað, farði, ertu til að fara og náði kaffibolla fyrir mig, ertu farði bara og spyr banka bara, hörðu, eitthvað sem er alveg fáralegt sko, og fólk einhvern veginn bara veist, og hérna, eitthvað sem ég veit að mun ekki setja fólk svona bara what the fuck eitthvað og þá segi ég ok, heyrðu, tökum þetta nú skulum gera hugsanskrá og áður þetta, ég ger þetta þá búin að fara mjög mikil fræðsla fram tengsl, hugsana, tilfinninga og allt þetta og segi ok, hver að vera aðstæðanar Hafrún baði mig að fara og banka upp á hjá einhverjum hliðina og ná í kaffi og eitthvað, ég veit ekki hvað þetta gott dæmi en allavega, þetta eru aðstæðanar segi ok, hvað varstu að hugsa hérna bara hvað, akkur á ég að gera það já ok, og þú veist, og ég vil eitt kemur svona spurning og þá fer maður og grefur dýpra og dýpra, þú veist, ok og hérna og ég mun gera með að fíbli þú veist, segjum það, ok, þá segjum maður ok, og hérna, hvað svona slemt það að gera það fíbli af því að það, að, þú veist, fyrir mig að gera með fíbli það einhver aðra merkingu fyrir þig að gera það fíbli ok, þá heldur þessi læknir að ég sé fáviti ok, og ef hann heldur þess að þú sett fáviti hvað svona slæmt það? Þú veist, nú heldur þann áfram, þannig að maður, þú veist, fær þú veist þessar hugsanir sem maður eru í gangi og þá er maður að koma með hugsanir og þá sem við, ok, hvernig leiðir stundum byrja maður að reyndir á því kvíði, þú veist, og hérna stress og hvað var það sterkar tilfinningar 0-10 bara svona cirka, ok og svo ertu koma með hugsanir og þá fer maður bara yfir hugsanir og sér, ok hérna læknir mun halda þessi algjört fíbl, ok, rök og með, rök og móti þú veist, og þá fer maður bara veist, hversu rökréttar og hjálplegar eru svo hugsanir og hvað myndir hugsa í hérna, hvað annað gætir hugsa, hvað eru hjálplegar hugsanir og þetta þarf bara að æfa aftur svona hugsanskrá, þetta þarf að æfa aftur og aftur og bara eins og sendingar í fótbolta, þú veist, þú þarf bara að æfa þetta aftur og aftur og aftur og þú veist að byrja að skrifa og svo ertu orðin svona pínu færi að gera þetta í kollinu og svo kemst að því að það eru svona sambarilegar aðstæður sem kveikja sambarilegum hugsunum sem kveikja sambarilegum líðan þannig að þú er bara, þetta er bara drill þetta er bara drill eins og þú drillar í íþróttum og svo er hérna svo er atferðstilrunnar þá hérna lætur fólk hegða sér á annan hátt og þú ert að undirbúa sem dæmi segjum bara já, tökum tvö dæmi til skýrðu út einhver sem félagsfælin til dæmis. Þeir fólk sem félagsfæli, það reynda mjög mísjönd hvernig félagsfælin kemur fram, en eitt að þú sem sagt, óttast það að þú sér dæmdur á öðrum og fólki finnst asnalegur. Og svo ertu að koma kannski inn í einhverja veislu, segjum það, og þú ákveður að koma seint og fara snemma, bara til að, veist, og hérna, þú kemur og þú rosalega stressaður fyrir þessu og þetta alveg við sem öllum finnist þú í, hérna, asnalegum fötum og þetta rauður í framan og allir asnalegur og þú lappar inn í, hérna, inn í salin og þú horfir niður, veist, og hérna,
og leiðu bara að horfa niður og þá hugsanir á saman, það allir að hýja á mig, fólki finnst ég asnalegur, þú veist, það allir, þú veist, eitthvað, en þú horfir allan tíma niður, þannig að þú bara ert með myndina í kollinum og þú sérði ekki að fólk bara að pæla ykkur allt öðru. Þannig að atferðstilurinn væri, ok, að undirbúa þetta og hvernig ætla ég að gera öðruvísi en ég hef gert. Og það væri dæmi að horfa upp og horfa í augun á fólki og sjá að það enginn að pæla í þér. Annað dæmi væri, fælni, með hundafælni, þá, ég innilokankennt. Ég var til með mann sem var með innilokankennt og þegar var hann upp á geðdeild. Og hérna, og hvað gerir maður? Fyrst, þeir sem eru með innilokan, lyftufóbíu til dæmis, fara ekki inn lyftu og lóku rými, hérna, hvað gera þeir? Þeir forðast alltaf þessi rými, að þeir eru svo hrættur að gerast eitthvað hræðilegt. Og þetta hræðilega, þeir ná ekki svona hugsa það hvað hræðilega að því að þeir verða svo rosalega kvíðnir í aðstæðan. Hvað gerir maður þá? Þá býr maður bara til svona hýrakíu. Þú veist, ok, hérna nú ertu inn á skrifstofunum minni og ég ætla bara veist, maður, þarf að undirbúa þetta ákveðin hátt. Og hérna, ég loka, loka þau bara hérna inn á skrifstofunum. Ég fer bara fram í tímitur, þú ert bara henni inni. Og ég hérna, og þá var svona frekar stór skápur og bara inn með sjúklingin. Og bara ég lokaði hann inn í skáp í, þú veist, en þá þarf maður að kenna þeim hvernig þeir eru að bregðast við hverjum að búast, og gerir þetta ekki bara, þú hendir ekki bara fólki þess aðstæður, þú ert að undirbúa ákveðin hátt. Og svo inn í lyftu og láta lyftuna stoppa á milli hæða, þú veist, það kemur loft inn, þú getur anda, þú veist, þannig að það er að fara í aðstæður sem þú ert hræddur við. Svo nokkur skref í áttina þeim aðstæðum, svo í lokin getur þú farið í aðstæðan sem þú ert svo hræddur við og myndar öðru sér tilfinningum við að fara í aðstæðan. Þegar með hundafælinu getur lakna hana á kannski þrem tímum, þú getur, byrjar með því að sína fólki að þú ert undirbúið þetta rétt, það skiptir öllu máli. Þannig ekki prófa þetta heima á þess að hérna, þú veist, þú sýnir fólk myndi af hund, það kannski fyrsta og sér bara, jáfnum fólk með púlsmæli sér hvernig púlsin fyrir upp, kvíðin fyrir upp og svo, þú veist, þú veist, með áreitin og lengi hjá þér alveg kvíðin niður og þá er það næsta skref þú veist, og þú ert múin að búa og við komum til veit, þú veist, hver skrefin eru svo endar þetta þannig að þú ert með hund og ert með smjör í andlitinu eitthvað að hundurinn er að sleika og svo þarftu bara að hitta hund einu sinni viku eitthvað, það sem eftir er og allt í góð. En ef einhver væri flugrættur, hvernig væri það að takla? Það er bara eiginlega einsko, það er mér svo flugrættslu námskeið hjá Æslandir og það sem að það endar á flugferð fram og tilbaka svo þarftu að viðhalda því, sko, og verður að halda áfram að fljúga. En hefur eitthvað pælt í því, eins og með þessu andlega kvilla og svona með þessu óumflýjarlega að verða lendur í erfileikum í lífinu, sko. Hvernig við getum kannski fyrirbyggt það, þú veist, kannski komið í veg fyrir því að það eru kannski flestir enn í miðjunni, upplega kannski einhver tómleika í lífinu eða líður bara allt í lagi og alltaf svona hægt að dragast inn í þessi andlu veikindirunni. Hvernig getum við einblind kannski meira á þessa forvör og komið í veg fyrir þessu andlu kvilla sem er kannski aðeins svona meiri langtíma hugsun og kallar ekki alveg á athyglun okkar. Það er margt að gera, en hefist, að því mitt sér sviði hugurinn atfælsmeðferð, en það líka að þú veist að gera mindfulness og alls konar annað, en það er til þess bara að kenna krökkum á þetta. Þú veist, það þarf ekki að vera að þér til að þú kennir fólki að gera hugsunarskrá til að kennir fólki hvernig getur breytt hegðun og eitthvað, að því það lenda allir í alls konar vesen. Ég held líka að það séu allir, það er allir með milt form af, við erum all með hugsanavillir sko. Ákveðin formi sko, og það er bara kem og við erum öll með ákveðin kjarnavillir sem kannski mismeðvitið sko. Þannig ég held að það gagnist öllum að bara þessum venjulega innan gæsalapa manni að vera með einhvers konar form af Ég er með lofthræslu og ég bara passa, ég bara reyni eins og ég get að fara í aðstæður þar sem að hérna þú veist, ögra sjálfum mér, þú veist, og ef ég, þú veist, þetta væri dæmi, sko, veist, mamma var hrættu hunda og bara besta sem við gerðum, ég og sískinu, við keiptum hundu, eftir áttum hund og nú er mamma ekki, þú veist, og kenna foreldrin til þessi krakkar sem eru hérna hrættu til þessi vatn, ekki fá vottorð í sund, þú veist, ef að krakkar eru, þú veist, við verðum að íta þeim, staðin fyrir að bjarga þeim frá aðstæðum sem er hrættu við, þá verðum við að íta þeim í aðstæðunar. Já, verður kannski, er þetta ekki líka þannig, verður kannski ekki eitthvað, þú kannski ekkit, kvíðin fer ekkit almennilega, þú verður kannski hugur ekkert á að takast á við kvíðan. Jú, og þú, sko, þú læri, sko, ef að segjum þessi að krakki er hrættur og hérna, og bara meikar ekki að fara í sund, ég menn, þú hendur honum ekkit í sund bara eins og öllum hinum, þú kannski lætur hann, þú þarf að gera þetta rétt eins og þarf að bara láta hann sita bakkanum með hérna fætinnar ofan í og svo svona smátt og smátt. En leið og hérna
mamma og pappi sækjum vottorð í sund fyrir þig. Og það búið að segja, já, þetta rétt, vatn stór hættulegt. Já, ég heyrði sálfræðing nota hugtaki að börn væri anti-fragile, sem sagt, ekki brothætt, sem þýði það í réttu magni að exposa þau alls konar hlutum, þá var þetta eins og ónæmiskerfi, það verður sterkara, sko. Mér finnst það ótrúlega gott hugtak, akkurat tengt þessu, sko. Nákvæmlega, akkurat, við verðum að exposa börnum fyrir allskins, bara til að við bara læra að takast á hlutina, sko. Já. Og þetta þarf að fræða krakkum, þetta þarf að fræða foreldrum, þú veist, að kenna þeim nota þessi tól sem að hjálpar þeim svo, hérna, bara þegar að lífi verður shitty, af því að það verður það hjá okkur öll. Já, einmitt, en hérna eins og með hræðsluna, af því að það náttúrulega einhver partur af hræðslu rökréttur, sko, mm-hmm. en þessi ofsarhræðsla náttúrulega eins og ég svona pínur flugrættur og þá, þá er alltaf bara, ef ég heyri eitthvað hljóð í flugvélinni, mm-hmm. ég veit ekkert flugvélar og ég veit ekkert, þú veist, ég hef aldrei pælt neitt í þessu, en hræðslan alltaf bara, pottet bara núna gat komið á flugulina og búin að hoppa þannig í stöðu og hún sé að fara að rapa bara eftir mjöfundur og þá var þessi órökrætti partur á haustum bara farin að taka yfir sko. Já, einmitt, og hann kemur að líka þegar að loftræðslan mín hún alveg þannig líka, en það sem að hérna, maður þarf að þjálfa sig upp í að átta sig á því hvenær þetta gerist þú veist, bara þegar tilfinninga maður svara flakk, notaði aftur sko og geta þá, sér sett, spurt sjálfa sig ok, hvað ég að hugsa og þú veist, þetta þú veist, og bara nefndi á með hugsanaskráninguna að þetta bara, þú þarf bara að þjálfa þig upp í að geta hort á hugsanum þínar aðeins utanfrá og vegið og metið, er þetta hjálplegt, er þetta rökrétt? Það ekki svona líkill nýjum að taka eftir? Jú, já, veist, og, fyrsta alltaf að taka eftir. Og síðan skoraðar á hólmurinn. Og það eru sko einhver rannsóknir sem segja að við hugsum 66.000 hugsanir á sólhring og ég veit ekki hvað taldi þetta eitthvað bara, en hérna, en anyhow, við hugsum mjög mikið. Og mjög mikið af þessum hugsunum eru hugsunum sem við tökum ekki eftir. Þegar ég ekki hverina og byrja að keira bílum minn, að þá ég ekki að hugsa, ok, á ég að setja þriðja gir núna? Þú veist, já, ok, og setja fjórða. Það var þannig þegar ég byrja bara að læra að keira, þá var þetta allt, skilur bara útpælt einhvern veginn á fjórði og fymti og kúplingi niður og allt þetta. En núna, það bara sest ég inn í bíl og ég keiri og ég rugla að tala í símana meðan og alls konar ekki fyrir mitt aukumaður. En ég samt þarf að hugsa, að ég þarf að, veist, ef ég myndi ekki hugsa, ég þarf að skipta úr þriði fjórða, að þá myndi ég ekki gera það. En ég tek ekki eftir þessum hugsunum að þau eru svo vanabundnar. Og það er rosalega stór partur af þankagangi okkar sem að er bara svona vanabundnar að við kallum að sjálfvirkar hugsanir. Og við tökum ekki eftir þeim sem að er fínt oftast að þegar við myndum taka eftir öllum hugsunum að bara, við erum bilið sko. Við myndum bara all trillast. En þegar að kemur aðeins eitthvað svona hræðislu eitthvað sem þess að hugsanir búið til óraugrætta tilfinningar, hvað gerist þá? Þá þurfum við að byrja því að læra að taka eftir þessum hugsunum og þau eru nú að taka eftir þeim og þá getum við annarkvort bara látið þær bara fljóta eða þá bregðast þeim. Og þá þarf bara að kenna fólki að gera það sko. Oft er mjög erfitt að taka eftir þessum hugsunum. Beggi minnst aðeins á forvarnir á þann. Hversu mikilvæg er hreyfing og lífstíl og allt sem fer inn í þann pakka? Ertu ekki að tala bara svepp, mataræði, hreyfing og... Jú, bara allt það sem að bara á þá andlega heilsu og jafnvel þá til þess að fyrirbyggja einhvers konar veikindi. Brjálaslega mikilvægt. Það er bara grunnurinn. Og hérna, þú veist, ég meina þegar, ef við horfum lítið bann, bara, þú veist, tveggja mánu og það er svangt, hann grennir það bara úr sér lungun sko, þú veist, þannig er við eiginlega líka, og veist, og hérna veist, við þurfum að fá rétt að næringu til að hafa rétt að orku við þurfum að sofa, það er svefn skiptir alveg brjálaslega miklu máli og hreyfing líka og við, sko það er í þessum klínisku leiðbeiningum sem að ég nefndi hann áðan að þá er þar að hreyfing ætti líka alltaf að vera úrræði sérst við þunglind og kvíða hreyfing er alveg bara bilaðslega gott hreyfing er basically besta meðal í heimi og hérna við gerðum rannsókn upp í HR hérna þar sem við skoðum bárum saman árangur á hugrænni atferli svona þetta er transdiagnos eða sérst, svona vægt form á hugrænni atferli sem að ferð og hreyfingu, þrisvar í viku klukktíma hjá fólki með þunglind og kvíðaeinkenni og árangurinn var sambærilegur. Hreyfingin var reyndar sett upp á ákveðin hátt sko til þess að hámarka áhrif á hérna líðan. Þannig að þú veist, ég myndi
algjörlega alltaf mæla með því að fólk hreyði sig. Hins vegar, ég bara man eins og eftir að ég var með hérna mann hjá mér og hann var mikið streita hjá honum og ég segi bara með miklu betra fyrir þannig mann að fara að hreyfa sig þrisvar viku heldur hann hitta mig einu sinni viku og hérna og þú veist ég myndi alltaf segja þetta líka við þá sem er með, eða sko þeir sem er þunglind og kvíða ég myndi alltaf segja hreyfing þrisvar viku var frábært og eitthvað en hérna og ég segi að þú hreyfa þig þrisvar viku og hérna gá streitan alveg busy og eitthvað svona og við problem solvum það hvort það var gett að finna eitthvað tíma og svona og svo bara ok ég hitti þig eftir mánuð og sjáum hvernig gengur og hérna svo hitti ég við komandi eftir mánuð og hérna og hann kom alveg bara og ég bara, ok, gaurin með Hasperur, það var augljóst og hérna, og hann sest niður og ég segi, já, hérna hvernig gengur ég segi að þú ert alveg augljóslega fann hreyfa, já, já, og hann fór til lengka þjálfur á og allt bara og tók þetta með trompi og bara frábært og ég segi, já, og hvað það djöfull maður, ég 15 bróst fita maður já, að vera 12 eða eitthvað og ég segi bara, nei, come on þú veist, og þá er, þú veist hérna þetta að fara til lengka þjálfara og vera fitumældur. Ég meina kom og þú veist, það var ekki eins og þetta bara leit vel út og hérna, þú veist, þetta var bara enn eitt streitufaktor eins og það skipti einhverju máli hvernig manni líður bara venjulegur einstaklingur sem ekki einhverjum íþróttum hvort hann sé, þú veist, 3% fyrir utan úr skekkjuna í mælingunni en að tölungu það. Þú veist, þannig að þetta þarf að vera gert að einhver fólki sem hefur eitthvað sens fyrir svona hlutum, sko. Já, síðan, þú veist, það er alltaf, tölum hvað sem er svona kvartningu, að fara yfir kvartningu að missa ykkur kíló og að finnst það að fara til þess að líða vel. Ég, einmitt. Erum við þá ekki komni í það sem hún nefndir án með innri og ytri kvartninguna? Jú, veist, já, akkurat. Þú veist, þetta bara... Það þarf enginn að missa 3% í fitu sko. Það er ekki Það verður það bara afleggingin já, já, það er bara þá gerist og ef það gerist ekki þá það er bara alltaf leið, þú veist það breytir engu Nákvæmlega hérna, Þetta er svona dæmi og líka til dæmis þú veist, þunglindir mena, þeir hafa bara eitt enginn þunglindis er bara áhuga hvernig hún bara fer bara alveg niður og þar oft þarf maður bara að byrja á því að segja Hörru, ok verkefni þitt í dag í hreyfingu er að fara í hérna, þú veist, gallan og bara fara í hérna gönguskona og hérna og þú ert búin að því að þá bara máttu ákveða hvort þú færir út ekki og þú veist það getur bara verið að labba næsta ljósastur og þú veist það getur bara verið nóg fyrir þessa viku veist, ef fólk mjög þunglind þannig að það ekki hægt bara að henda fólk inn í þú veist eitthvað rosa prógram það þarf að vega þetta og meta hvernig þetta er hverju sinni og það er til mér núna en á getild það eru nokkur íþróttafræðingar sem vinna þar bara til þess að hjálpa fólki með þetta Er það ekki bara, líka bara, þú veist eitthvað smáraði sem gerir daginn aðeins Jú. Betra og þessi litlu skref, þú veist, kannski gengur þessi einstakur einn ljósastur fyrstu tíu dagana, síðan allt í henni byrjar að ganga 12 ljósastura, allt í henni byrjar að ganga 10 ljósastura. Og ef hann er að labba í 20-30 mínútur, þá er það bara að hafa mjög jákvæð áhrif á hérna líðan. Já, minnst að áhört út frá, sko, þetta er svona andstætt við það að setja markið hátt sko. Ég heyrði hérna Tim Ferriss, það er eitt svona live hack kall sem að reithöfundur og annað sem hefur náð mjög miklu árangur í alls konar stöðum í lífinu og hann var einmitt að segja sko, að setja markið nógu lágt og bara tók dæmi að þú ætlar að setja þér markmið að setja tannþráð á myndi tannana á kvöldin byrjaði bara að setja markmið að setja 5 tennur þetta er akkurat tannig sko. Já, og þaðan myndar þeir venjur og þaðan ertu komin til þess að svona, ok, ég er orðin vanur að gera þetta og eigur það þaðan meðan það mjög áhugaverð pæling þetta er bara þannig og það var svolítið áhugaverð ég var á íþróttasálfræður á stefnu öfur eitthvað 2 árum með eitthvað og aðalfyrirlesarinn einn af aðalfyrirlesum þar var svona hann svo exercise psychologist sem er svona æfingarsálfræðingur í raun eitt svo best í heimi sem er svona hliðagrein við íþróttasálfræðina og hann var að segja herru ok hérna fólk í biomekanika hreyfingafræði það vita allir það hvernig hún tekur upp ferðatösku að þú beygir þig í fótunum og það vita það allir mjög margir að þú ert að gera það þannig og svo sýndi hann þessi tölur í rannsóknum, þú veist, það vita það allir að hreyfing er holl og það vita það allir að hreyfing bætir líðan og eitthvað svona og svo ég man ekki nákvæmlega þessa tölur núna en það var eitthvað, hvað haldið þið að það sem er margir hérna Bretar sem að ná sem treyfi markmiðum svona, þeirra hérna landlæknis og það var eitthvað 10% eða 12% eða þetta var eitthvað svona fáralegt sko. Og hvað eru mörgum sem finnst gaman að æfa, það var 4% eitthvað svona. Og svo hvað eru margir sem að hérna
sem er sagt, ef þú hérna þú ert með hjartasjúkdóm eitthvað og ef þú æfir ekki fjórum sinnum í viku eða fimm sinnum í viku þá deyrðu eftir 10 ár. Hver margir sem munu byrja að æfa? Ekki droslega margir, það var eitthvað bara mjög lítið. Og hann segir bara það vita allir hreyfingu góð, en það eru bara ótrúlega fáir sem gera það af hverju. Og þá var sem sagt ástæðan. Okay, það líða langflestum líður betur eftir æfingu heldur en fyrir æfingu. En það sem hefur ekki verið mælt það hvernig fólki líður á æfingu. Og mjög mörgum líður bara ógeðislega illa á æfingu. Þau líður bara ekki vel. Og máli að þeir sem eru að vinna með fólk sérst, í hreyfingu fólk sem eru þá oft íþróttafræðingar eða íþróttamenn sem hafa fengið geðveikislega mikið út úr hérna hreyfingu sjálft. Það bara skilur þetta ekki. Það hefur aldrei fundið þetta þessa tilfinningu. Þannig að markmið hvernig getum við látið fólki líða vel á æfingunni, þá má ákveðin ekki vera þú veist, þá þarf að setja markið lágt og svo bara svona smátt og smátt og smátt og smátt og smátt þú veist, auka við og stundum bara, þú veist, less is more sko, já, þú veist, þannig að þetta er svona ákveðin pæling sem maður mjög gaman að pæli og svo líka bara ok, líka í sófanum, það rosa gott núna sko að gera það, ok, ég dey eftir 10 ára en á ég fyrir æfingu, að ég fyrir æfingu morgun Já, það smáttar þess að langtum hugsun kannski, já. En þetta kannski líka kannski eins og með, þú veist, eins og við vitum með kannski flowið og svona, að stefna í rauninni hæfilega hátt sem átt raunverulega mögulega að ná því að, þú veist, í einhverjum tilvikum ég kannski ekki tala sem þunglíði kannski fyrir venjulega mannin að þú ert með eitthvað létt þá verður það væntanlega leiðilegt til lengri tíma ef þú ert með eitthvað erfitt að þá væntanlega færðu yfirvonumandi kvíða og það verður bara svona allt óvörvelming þannig svona, þetta fín lína þetta mjög fín lína og það ekkit alveg auðvelt að finna hana en það finnst eiginlega engum gott að vera með blóðbræði í hérna mununum nema, og vera nema crossfit hetjónum okkar veist, það ekki venjulegt fólk en hérna, veist, þannig að það þarf að finna veist, að gera eitthvað sem er ymmit, hæfilega erfitt ekki ofverfitt, ekki ofljætt og er eitthvað sem að líka er auðvelt að sitja inn í daglíf Já, þetta er sko, umhverju sem að við búum við í rauninni að fara í líkansrækt þar kannski getum við ég veit ekki, kannski nógu mikil fjölbreytni fólk það kannski bara finna sitt en það svona kannski ekki hlaupið að því að finna þér einhvern hóp sem að gerir eitthvað sem að hendar þér og Já, á þeim tímum og á þeim tíma sem þú vilt Ég bjó í New York í nokkra mánu og hérna núna bara fyrir árum út síðast ári og hérna ég fer í crossfit, reyna að gera það eða lifta og ég reyna að fara þrisvar fjórusunum í viku kannski tekst svona stund oftast, ekki alveg alltaf samt en hérna, ok, þannig að ég þú veist, æfi þá að krafti þannig, og svo, þess á milli, ég vinn eiginlega við að annarkort að standa upprétt og tala eða við tölvu, þú veist, þannig að reyfing þess á milli er ekkit sérstaklega fyrir alltaf bíl og hvað. Svo ég í New York og hérna ekki bíl, ekki takt að vera bíl þar og ég labba bara eil allt eða tek lestina og með, eins og allir með svona úr, þú veist, sem að mælir hérna reyfinguna mína og ég bara reyfði mig brjálaðislega mikið án þess að vera, þú veist, ég er reynda að fóra eitthvað aðeins í ræktina líka en ég fann bara hvað mér leið miklu betur en þetta var bara partur á því að vera einhvern veginn og þú veist, og ég sagði bara og þú veist, og þetta gæti ég labbað í vinnuna einna, en það er bara einhvern veginn allt öðruvísi rithmi og þú veist, maður þarf að fara allt þetta, og hérna, maður náttan er svo lítilega svo auðvöld að bara labba eða hver sem er þannig að hérna ef einhvern veginn tekst að sitja þetta inn í bara það sem maður er að gera tekst daglega eins og hjóli í vinnuna en það er ekkit fyrir alla, þú veist, að langt og eitthvað þannig að, en ég hef ekki alveg lausnin á því hvernig maður gerir það, það er alltaf einstaklisbundi fyrir hvern og einn, sko, en hérna ganga er sennilega eitt vannmætnasta activity bara að mínum að sko. Það er svo margt sem gerist í göngutúr bara þú getur nú ítt hann líka andlega sko. Og hérna, mann Gauti Grétars talaði um þetta í podcastinu og Snorra Björs hann sagði að hann hjólar alltaf í vinuna og þá hjólar fram og tilbaka og þá er hann í rauninni búin að ná tveimur æfingum innan gæslappa þennan dag á þess að í rauninni fara á æfingu Já, í mitt, það er akkurat máli sko. Algjörlega, ég held að búst eins og hann talaði líka hann að Veist, við sitjum að margir íslendingar að ná margir bíti heimi, sitja allan daginn síðan fara þar á crossfit aðeins þú veist, allar búin að reyfa sig við daginn en þú veist hvað er mikilvægt að kannski standa uppi úr til vinnunni að taka stígan að labba einstaka sinnum Ég meina það er bara rannsóknir sko bara ef þú stendur upp einu sinni klukktíma það hefur bara rosalega góð áhrif á heilsu bara þetta einfalda að standa upp
og bara standa í 3 mínútur og setjast aftur. Það bara, bara það. Þú veist. Ja, er það ekki þetta kyrrsetan hefur líka alveg áhrif á fólk sem æfir. Já, algjörlega. 8 tíma vinnu sem situr sem æfir í klukkutíma, menna. Já, þegar var hann í New York, það var frábært að sjá og hérna fór ég hérna á bókasafni Columbia háskólanum sem hérna inn á Manhattan og við vorum hana eitthvað að vinna þar og þú veist, og það bara svona venlegt bókasafn, bara, þú veist, borð og stólar og fólk situr með tölunum sínar en svo eru nokkri básar þar sem var svona eins og barborð eða eitthvað þannig og hérna og fólk sett tölunar og svo var bara nokkur hlaupabrett í röð og þar var fólk með tölunar og var bara labba á já, og þú veist maður bara þetta ok, kúl Já, ég þetta ekki framtíðin, svona walking deskurinn ég bara svona einhver laupabretti fyrir það báði til, sko ég veit að hann að Gregar sem ég fylgist með hann næringar nöttar en hann Já, Ben Greenfield talaði um þetta líka annar svona, þeir eru svona Ég prófaði, ég var pínu sjóveik sko, en maður það kannski bara vennist þessi Hvað ætla maður lappi mikið, þú veist Já, það bara helling, sko já. En með langt að ræði því sá þig að þannig að Facebookum daginn með hérna grass reykingar, cannabis Já, cannabis, já Hann semst með þá nefndir og að hérna semst að þú ert í ákveðni rúletu með að fá þig grass því að þú gæti verið með eitthvað gen sem aktiveitast ef þú færði grass eða ekki rétt þeimur Sko, hérna þú veist, það ég engin sko hérna forvarna fulltrúi sérstaklega en hérna og ég fæ mér alveg áfengi og allt þetta en hérna, þegar maður var nú geðdildinni ég var nú geðdild landspítalans í 8 ár þá sérðu afleiðingar grasreikinga hjá ungu fólki okkur einasta deg og ég vann líka nú tegi sem sérst afveituruna sérst meðferðar sérst áfengisfíknefna meðferðar stöðin og þetta er alveg hryllilega sorgli dæmi og þá það krakka þetta, eftir sem voru yngri því verri og það að cannabis sé ekki hættulegt bara kjaftaði og það búið að sýna það bara í 100 rannsóknum það sem það efni í hérna cannabis sem heitir THC og styrkur þessa efnis í cannabis í dag en miklu hærri heldur en það var hérna á blóma tímabilinu, heipatímabilinu einhvern veginn rækta þannig og við erum sem sagt mis, bara genetist erum við mis hérna, veik fyrir geðrófssjúkdómum geðrófssjúkdómar eru skizofrenía og hérna bípólar geðklofi og já, hvað er íslenska geðklofi og hérna geðkvörf og hérna og það eru mjög alvarlega sjúkdómar og þú óskar engum að vera með þá veiki það er bara mjög vont mál hvernig, ég þekki þetta ekki hvernig lýsa þessi sjúkdóm sér geðklofi sérst, það til ýmsa tegundir en það sem að geðróf er þá geðróf er tengist hérna geðklofa geðróf er að þá missur raunveruleika tengsl þú hérna ert með og getur verið með ofskynjanir þú getur verið að heyra raddir þú ert með ofsóknarkend paranói og svo framvegis það er í hérna skizofreníu eða sérst geðklofa og svo er hérna geðkvarfa sýkin að það þá ferður sérst niður í hérna þunglindi og fer svo upp í geðhæð og í geðhæðinni getur þú sérst farið í þetta geðrófs ástand sem að er mjög alvarlegt ástand að vera mjög alvarlega geðveikur í því ástandi og getur haft bara mjög alvarlega rafleðingar bara fyrir lífið þitt. Það bæpolar 1 og 2, í 2 þá ertu í miklu þunglindi og stærð aðeins við manju og bæpolar 1 er... Já, þá, þessi, það mikla sömjöf, ok, ég að tala í mikrofón, þessi, þá fyrir dýpra niður og herra upp. Já, já. Meðan hitta þá ferðu, eru þessi sveiflunar minni í rauninni. Já, já. Ok, og þessi, þetta, þessi sjúkdómar eru, við erum, þessi, það genetík í þessu. Og það sem að gerist að genið virkjast eða ekki. Þú getur haft þetta gen og það virkjast ekki. Yfirleitt virkjast þessi gen 20, 18, 19, 20 plus aðeins seinna hjá konum, heldur köllum. Og þetta THC í kannabisinu, það getur orðið til þess að þetta gen virkjast og gera innfalda þetta aðeins. En allavegna að þá þú veist ekkert hvernig heilin og þeir er. Og það að reykja gras í lengri tíma getur bara komið þér út í geðrófssjúkdóma. Og það er ekki staður sem að neitt vill vera á. Þannig að cannabis er bara sjálfstæðar áhættu þáttur fyrir þetta.
og maður sér bara líka þú veist, fólk sem reykir eða sérstaklega ungi, þeir eru bara eyðileggja á sér heilan það bara þannig þú veist, ef ég myndi fara núna og reykja hérna eina jónu þú veist, það myndi líklega ekkert gerast sko, en hérna en ef ég myndi gera það í langan langan tíma, þá yrði ég ekki sérstaklega spræk í kollinum en þetta sérst að því ég hérna næstuð í miðaldra að þá áhættan kannski aðeins minni á mér en ég á sem ungu krökkum þau eru í rúllettu með heilin á sér. Það ekki tengt kannski líka að því að heilin ekki full þroskaður? Jú, jú. Og það til þá hvað? 25 ára sem oft talað að framheilin sé ekki Já, þetta alveg sko bara í rauninni því yngri því verra en já. Þú veist, ég myndi segja, sko, ég meina onset að geðklofi á konum getur verið alveg 28-9 bara basically bara sleppi þessu þú veist, það bara þannig og þú veist, það þú veist, mér langar stundum að taka eitthvað krakka sem eru að segja þetta hvað er nú geðdelt og fylgstu með þú veist, og þá sérðu bara að það sem þú ert að segja er algjört kjáta. En hvað annað getur triggerað þetta, það ef þú ert með þetta gen þetta, með minnur þetta er breytileiki í hérna, í mannti nú ekki nákvæmlega en hérna það, þú veist, það ýmislegt álag og heita þetta, það ekki alveg nákvæmlega vitað, sko. Já, en að því að þú talar þetta THC og að mögulega ástæðan fyrir því að þetta sé rækta með háu THC er að þetta ólöglegt. Já, það held ég eitthvað líka með vímuna og eitthvað svona í þessu, sko. Já, að því að þetta ólöglegt, þá er náttúrulega fólk sem sækir í vímuna frekar heldur en einhverja heilsufarsávinninga sem að geta verið þá í eins og CBD sem er annað svona cannabinoid efni. Að, hérna, að hafa þetta ólöglegt þetta bara kenning en að það veldi því að hérna, að plöntur eru ræktað með háu tíu og sigildi sko. Já, ég held, ég ekki alveg sérstaklega inn í því en það allavega hefur þetta hefur eitthvað með vímuna að gera já, og eitthvað svona sko. Og hérna, það sé þá svona, innan gæsilega betra stöf já En það, jú, það þannig, bara þetta ekki, þú veist, bara í guðuna bænum, sko, þetta ekki gott, bara þannig. Og þú veist, þetta sérstaklega eftir sem, veist, yngri, það bara, þetta alveg hræðilegt. En eins og með áfengi og hérna, áhrif þess á bara andlega líðan, af því að er það ekki eitthvað sem að dregur úr serotónin? Jú, framleistu. Það kannast allir við hérna, flestir allavega, allavega þeir sem drekka og hafa gert kannski drukki aðeins meira en svona kannski dvobjóra svona jamvisku bitið sko og veist að það bara áfengið fokkar í hérna heilanum að þér og hérna og þú veist, þú ferðu upp og svo verður þunnur, þú ferðu niður og þá þetta bara, ég sést, hérna þingu einkenni þegar maður verður einhvern veginn svona hálf paranoid bara shit, hvað sagði, sagði þetta, gerði þetta þetta sko og það bara sambarlegt við kvíða einkenni og þunglins einkenni og þá bara heilin að balansera sig aftur sko og ef þú hérna og þú veist ekki að fara að hvetja hérna til fyllirís en ég meina það ekkert eitthvað veist, það ekkert eitthvað hræðilegt að detta stundum í það en kannski bara svona innan einhverja marka en til dæmis ef maður drekkur 3-4 bjóra hverju kvöldi það slaka á þá fyrsta lagi hefur það töluverð áhrif á svefnin þú veist þótt að fólki upplifa það ég öldur að sopna eitthvað þá eru svefngæðin miklu veri og það líka verður til þess að þú ert alltaf að fokka í þessum balans sko, og sem getur veist, bara, veist, ég sagði oft í hérna þegar ég var með hópmeðferðinar ok, veist ef þú vilt verða kvíðin drekktu þá 4 bjóra á hverju kvöldi og inn í end verður þú svolítið kvíðin Já, því þá myndar við mæntar líka en að neikvað spíl með að þú eru alltaf að taka áfengið upp í það að deyfa og svefnin og allt þetta skilja Já, ég held að við séum bara Þú ekki bara, veitir bara, voru geðið spjall. Gaman spjall á ykkur. Og bara mjög gaman að fá það, takk hérlega fyrir að gefa þér tíma og með bara, þessi, þetta var bara ótrúlega gaman. Mínur ánægð. Takk hérlega. Frábært, takk. Þessi þáttur var í boði besta kaffi í Íslendinga. Teó og kaffi. Og bestu bætiðefni í Íslendinga. Ná bætiðefni. Takk fyrir að hlusta, þetta var geggja spjall, ég var mjög hrifin að því og vonda því dragið einhverja hænda áhengar úr þessu spjall. Þú varst í S-inu, ég sá það á það. Ég var in the zone. Gat nördað. Það var svo hlust. Heyrðu, takk hérlega. Takk fyrir okkur.